kaba, shete dia di lokura na Subway, di tres te ku nuebe di mei. Kies un di e sinku diferente subs, plus un cookie, plus un fountain drink, pa unikamente djesun sinkuenta. Hende ke bira loko! Asina mes, lokura na Subway! Kies un di e sinku diferente subs, opshon di seafood lobster, tuna, barbecue rib, Italian BMT òf un oven roasted chicken, plus un cookie i un 20 ounce fountain drink, pa unikamente djesun sinkuenta na Subway. Eat fresh! Aruba ta keda Aruba! BBC djasabra 13 di mei, Palo Marga tin sede ke show di fiber di mas grandi, mas kandela i ku hopi mas huma. E tres paisnan ku ta bai topa otro ta Aruba, Kòrsou i tambe Hulanda, tantu den outo i tambe den motorcycle. Bin pa bo mira ken ta pone e show di mas kayente. Ta for di tres or djatardi porta ta abri, anto evento ta kuminsá kuator. Pa tur esnan ku kumpra nan karchi adelantá tin chèns di bai den e rifa di gana un scooter nobo nobo. Esnan ku kumpra nan karchi adelantá ku ta bai den e rifa, kumpra bo karchi na Mindo Tire Shop na Santa Cruz i tambe na Little Fingers den Noord. Souiso ta bai tin ambiente paso ta DJ Deck di Kòrsou lo tin DJ Beats di Aruba, MC Monty di Kòrsou i tambe MC Oz di Aruba. Aruba, Kòrsou i Hulanda den bataya. Real to real, Aruba ta keda Aruba ta invita bo dia 13 di mei pa lo marka tena nos di tres pa rebenta. Epa! Ma gana! Instacash ta on! Gana placa facil al instante! Cu Instacash no warda pa haya sa si pa gana. Cu Instacash yega gana premio. Insta gana premio al instante! Cu variedad den wega, cash den man lihe. Instacash cumpra y gana al instante. Cu Instacash. Instacash, un producto cu diferente weganan di loto e Loteria di Aruba. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda bo ta laga mi sa danki Setar creando conexion pa nos tur Setar NV ey celebrando 20 aña Setar NV ta di bo tambe na conecta Setar innova Setar aportando na nos isla Setar NV Setar NV nos compania nacional creando conexion pa 20 aña. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online por di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tabata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin, ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelu di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. Y varios hende na Aruba tin e problema ei. Y mi a bai un dokter y el a convence mi pa no haci. Si mi kier haci, el a convence mi ora mi no haci. Y esei pa basta aña mi hermano a recomenda mi pa bin Dokter Bermudez y mi a decidi di bin kinan. Y Dokter Bermudez a recomenda mi pa haci. E manera di laser anatomia ei eri m'a bisa si lo ta great. Anto bra ayer la yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i m'a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua sin anestesia sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a. I ami lo rekomendá kualke hende ku tin mes un problema ku mi ei, òf ku mi tabatin, ku nan por bini kinan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk. E lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Ok, so mi di purba Wendy's su new chimichurri cheeseburger. La chimi, chimichurri cheeseburger bai busk'é. La chimi, me gusta mucho. New Wendy's chimichurri cheeseburger. Wendy's, different inside and out. Menopause, un palabra ku anos hende muhé hopi nos no ke tende, pero ta e realidat di bida. I esaki ta un produkto ku bo por usa. Ku ami ta usa, e ta un produkto ku bo ta usa promé ku menopausa, durante i despues di menopausa i ami e ta yuda mi ku e mood swings. E efektonan di menopausa ta konosí, bo sa ku e por ta hopi fastioso, e por afektá bo den bo bida personal, den bo bida profeshonal i esaki ta un produkto natural ku ta yuda relahá, ta yuda minimalisá e efektonan, e side effectsnan di menopausa. Dus ami ta us'el, e ta yuda mi hopi bon. E ta yuda mi relaha, no stress, dus mi ta recomende di berdad. Ecotec tene un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, Tur loke ku ta restu di blòki, restu di konkret, restu di santu, kalichi, pavers, ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Funerals are expensive. They can put financial strain on relationships and even put families in debt for a long time. At Nagico, we offer the Nagico Serenity Plan, which allows you to make decisions about your final send off, cover your funeral costs, and can go towards your final affairs like outstanding loans. Contact Nagico today for a free quote so that your goodbye can be done with dignity. Nagico Insurances, fast, fair, and always there. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno e di mas, e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Genia cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan. Tin man. Registrá riba trempan dot com i risibí e korant via email. Ok, so mi tin purba Wendy's su new chimichurri cheeseburger. La chimi, chimichurri cheeseburger bai busk'é. La chimi, me gusta mucho. New Wendy's chimichurri cheeseburger. Wendy's, different inside and out. Digicel ta empoderá tur superhéroe ku nos ta yama Mama. Mama ta semper kla i konektá ku un Digicel Postpaid Prime Bundle ku data sin fin i yamada ilimitá pa Digicel. Ademas, Mama ta risibí doshen minüt pa yama tur otro number lokal. Tur esaki pa 150 florin pa luna. Bishitá nos tienda awe mes. Digicel, hunto mas mihó. Pochi y mas pochi a yega na Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 12. Pochinan di klei di tur tamaño, forma y grandura. Esaki sí ta un locura pa bo dorna bo hardin, bo oficina y bo hogar. Tur di nan na un prijs accesibel. Mas economico, imposibel! Esaki ta e momento pa un cambio pasobra bo matanan merece esaki. Pasa bo cu tur trankilidat na Nijhofstraat 12 San Nicolas na Ultimate Landscaping NV pasobra ey tin mucho mas di loke bo ta pensa y kere. Asina mes, bai busca mama su matanan pa dia di mama, su pochi mata nechi, ah, aya na Ultimate Landscaping, pa asina um, tur cos, um, mama lo keda contento cu su matanan nechi y tambe su pochi matanan cu bo lo bai regale of hibe bai cumpra cos eynan. Aruba Feliz Merdia, un bon bini den bo noticiero di Enfoke. Nos ta cla pa cuminsa cu e noticiero, nos ta agradeci Dios pa un otro dia. Nos ta pidi Dios forsa pa ese dia cu nos tin nos dilanti, un bon apetit si bo ta bay come, un bon probecho si bo a come caba. E restaurantnan ta warda bo na e momentonan aki, mi kier acorda bo mesora riba Red Fish. Red Fish ta keda na Orange Plaza y nan ta habri awor aki cu un dushi pisca pa bo saborea. Un sopi di pisca ta warda bo. Tambe no solamente un sopi di pisca pero tambe e e e kroket di pisca cu nan tin pa bo. Tambe bo por haya eynan un dushi cabaron den garlic, un calco crioyo, tur Red Fish ta prepara pa bo. Aroneis Food Express ta keda den Lifeng Supermarket. Aroneis Food Express ta keda den Lifeng. E ta keda, anto nan ta warda bo ora aki ku un bon kuminda. Pa djesun 95 kaba bo ta haya bo tayo di kuminda sabroso pa bo saboria aya na Aroneis Food Express. Wendy's tin su salada, su baked potato, galiña hasá i su sandwichnan. E kombo ta warda bo, restaurant i drive-thru ta habrí na Wendy's. Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular na Aruba. Nan tin nan menu pa dia di mama, bo por yega trankil i saborea un bon kuminda pa dia di mama. Awe tambe nan ta será, pero pa e siman ku ta bin nan ta habrí i nan tambe ta prepará ku menu pa dia di mama pa tur hende bai kome. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. E ta keda na Coral Plaza, The Grand Fish Seafood Restaurant. Anto nan ta warda riba bo Mañan pasobra awe tambe nan ta será i nan ta habrí mañan ku un bon kuminda i nan tambe tin un menu pa bo kuminsá reservá for djawor i kaba e The Grand Fish Mother's Day Special Menu. Esei ta aya na The Grand Fish pa dia di mama nan tambe tin un menu spesial. Subway, eat fresh, eat healthy. Awe ta e ultimo dia pa bo disfruta di e locura di combo cu Subway ten, Subway tin pa e pueblo di Aruba. P'esey pasa awe probecha pa djesun sinkuenta bo ta haya bo sop, bo cookie y bo koy bebe. E ta un combo y ta un locura ta y awe ta e ultimo dia, dia nuebe di mei awe ta e ultimo dia. Bay Subway awo probecha di e ganga cu nan tin. Café Marily, cumindanan crioyo, cumindanan rubiano, 583 1889 ta e number di telefon. Y nos kier recorda bo tambe riba Marina Pirata. Marina Pirata ta habri na Spans Lagoon, 585 71 50 ta e number di telefon di Marina Pirata. Anto awe nan ta sera pero di mama nan ta habri. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba. Esey ta Aruba su loteria. Anto e mi kier a bisa bo mesora, mi kier a bisa bo mesora cu mi wak aki nan pasobra mi tene aki nan. Tene ki nan e premionan di ko atei e 75 mil te e loto di dia awe 75 mil. Anto loto 5 mañan ta 2.2 miyon 2.2 miyon 350 mil te mini mega pero e mini mega plus ta dal 480 mil florin. Asina ta wak pa boliña ta na awa. 480 mil eldo ta loke ta mini e e mini mega plus pa awe mini mega plus pa awe 480 mil 2.2 miyon pa mañan y e loto di dia awe ta 75 mil corda cu nan ta bende catochi tambe insta cash ke bo ta cumpra di biaha y bo ta gana mesora bo no mester warda sorteo anochi tur esaki ta cu weganan di loto y bo haci bo multi x ariba bo pre bo catochi di lucky tree y catochi tambe bo por gana Bon gana multiplica bo premionan. Marichi Printing ta warda riba bo. Marichi Printing ta print shirt. Ya, nan tin mashina nobo nobo. Nan tin eco friendly. Nan ta tene cuenta cu medio ambiente pa busca mashina sofistica, moderno pa print e shirtnan pa bo. Y nan ta bay seca nan, bo por yama nan pa cualkier pregunta 586 8989. Y tambe Nos tin tur size, tur color, cantidad cu bo ke y loke cu bo ke ta pone riba bo shirt. Esey ta na Marichi Printing. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Nan ta warda riba bo. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat y ta keda na Piedra Plat. Anto nan tin awor aki bo lunch ta warda bo. Nan ta bende lunch no? Si. Nan tin lunch hopi dushi mes, hopi hende ta gab'é i mainta trempan bo desayuno ku bo kòfi, amor perfekto i durante dia tambe ta un bon lugá pa bo pasa dal un kòfi komo pida bolo. Si bo ke meet ku hende òf un meet ku bo koleganan di trabou tambe por, tin un sekshon privá tambe si bo ta deseá. Tur esei ta na Eden Garden Coffee House ta Piedra Plat ku ta warda riba bo awor aki ku un lunch sabroso i durante dia pasa bebe un te un kòfi tambe. Kushina di tuku ta keda na Bubali. Nan ta habri awe. Awe nan tin higra den siboyo, brother. Awe nan tin higra den siboyo i nan tin higra den siboyo, kushina di tuku. Si, awe nan tin higra den siboyo. Higra den siboyo, sopi galiña ku funchi, hopi bon mes. Sopi rabi baka ku funchi, sabroso, un bon sopi. Bo tin e frikadel di piská den sous krioyo. Bo tin grouper filet den sous krioyo, garlic shrimp steak a la plancha, pecho di galiña a la plancha, boneless chicken a la plancha, pork chop, ribs hasá. Tur esaki nos ta prepará pa bo aya na kushina di Tuku. E number di telefon bo por yama mesora, reservá bo kuminda i pasa busk'é awo awo na Bubali pariba di Cheng Supermarket, 568 85 66, 568 8566 ta e number di telefon, yama hasi bo pedido pa bo kuminda nes momentonan aki. Sha Wilson Moore. Tur dia tin hende ta puntra mi unda Sha Wilson Moore ta keda. E ta keda dilanti di Radio Boguia. Dilanti di Radio Boguia i nan e ta keda na Tanki Flip. Anto i nan ta warda bo pasobra e pensionadonan ta haya extra descuento. Nan ta bende bo seat cover masha bunita mes pa lanta style di bo auto si bo kier i pa proteha bo asientonan di auto. Tambe nan ta tint glas di auto i tambe nan ta tint glas di oficina. P'esei pa su rato nos ta bende stuurwiel cover tambe. Bishita nos aya na Sha Wheels and More ku ta warda riba bo. Bingo Aruba. Ta e bingo ku Aruba ta den su gara tur djadumingo. Djadobingo! Bingo Aruba ta kla pa kontinuá ku premionan grandi pa Dia di Mama. Premionan bon, premionan grandi. Dia di Mama tin tin Dia di Mama ta bai tin bingo tambe. P'esei mes kumsa prepará, buska bo teken pasobra ta premionan i sorpresa ta bai tin pa e pueblo di Aruba. Balashi tapa kòrá! Buska un kaha pa mama saboriá su balashi tapa kòrá. Esei ta esei ta pa dia di mama, regalá mama un kaha di balashi, mama lo keda kontento. Si mama ta gusta un serbes, e ta bebe un serbes bon, un serbes hopi gustá, te balashi tapa kòrá. Buska di bo tambe awe durante dia, baha e kalor ku tin. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. Esei ta Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. Sabor ta bin diferente sabor, no? Bo ta haya e cheddar and cheese, bo ta haya tambe esun di onion, tur e sabroso na barbecue, Pringles, e potato chips, e snack perfecto. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Unda cu bo yega, den supermercado, cualkier negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Y Gianni's Nutrition Center tin bo suplemento, bo vitamina y bo proteina. Esey ta Esey ta Gianni's Nutrition Center. Pasa bishita nos un rato, nos ta ey pa bo. Cesar ta keda na Gloria, nan ta warda riba bo awor aki pa bo bin lunch. Bin come un bon cuminda, un lunch meeting. Bo mester hacié na awor aki na Sizzle. Sizzle cu ta warda ariba bo. Yega cerca nos, nos ta warda ariba bo aya na Sizzle awor aki. Nachico tin un seguro di un seguro di entiero. Ke men pa bo no bay laga debe atras ta importante hende hende bibu mes ta baha na awa laga debe atras. Awel tene kuenta ku no muri bai anto laga debe atras. P'esei bo tin ku ser un seguro spesial ku Nagico tin pa bo i bo entiero ta kubrí. Muri felis laga sin laga laga i no laga debe atras. Lucho Towing ta tackle auto e tin servisio di forklifter si bo ta desea. Ke pa hasi uso di servisio di forklifter pa lanta un kos pone otro kaminda. Truck pa mudamentu tambe nan por yuda bo kuné. 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá. Nos ta hasi tur tipo di tèst, tèst di suku, tèst di kolesteròl, triglicerides, tambe tèstnan antigeno prostátiko, tèstnan spesial di sushi. Yama nos 583 14 15. Wen Creek Crystal i Seaport Casino ta e kasino ku tur hende ta bishitá pa nan hunga nan wega di jackpot i weganan di mesa i gana plaka i pasa ratonan dushi na Wind Creek Crystal i Seaport Casino. De Olde Molen ta habrí tambe te ku tres or di mardugá den den siman i den wikènt te ku sinku or seis or. Ambiente dushi, tur esaki ta na De Olde Molen ku ta warda ariba bo. Pasa bishitá nan. Hopi ambiente, hopi dushi mes. Birkenstock Store ta ei pa bo. Scucha aki. Birkenstock Store ta ei pa bo. Anto mi kier recorda bo cu nan a caba di haya un coleccion di Caprice traha na Europa y tambe anatomico, di cuero, calidad, confortabel, traha Tambe na Europa, sapatonan, slòfnan, sandalianan, wak nan bunita aki. Pa dia di mama esaki ta e mihó regalo, nan lo keda kontento. Konfortabel, bishita nan awe na Eddie Smith Boulevard, schuin tegenover di Citgo Boulevard, nuebe or di mainta pa seis or djatardi, nan ta habrí pa e pueblo di Aruba. Esei ta backstage ta korda bo tambe ku bo por drecha bo huña di man, huña di pia, massage, facial, tur esakinan nos por yuda bo kuné na backstage salon. La Moderna ta pakus di pueblo di Aruba. Nan tin paña pa bo si, pa e muchanan hasi nan primera santa komunion kontentu kontentu den style. Esei ta na La Moderna. Bo bo yu ta ku su kamisa, ku su dashi nechi, ku su faha. Mayornan tambe bon bistí, mama ta haña su paña i nan bunita na La Moderna, papa tambe, yunan ta haña nan sapato pa mucha, tur esei bo ta haña na La Moderna. Bishitá nos, pasobra esaki ta e temporada di Primera Santa Komunion i ora na La Moderna bo ta haña tur e pañanan pa e muchanan ta bon bistí. Do It Center tambe ta ei pa bo, ta keda na Sabaneta, Kamakuri i na Shaba ku tin Super Do It Center. Tur loke bo mester pa instalashon di koriente nos tine pa bo. Pasa bishitá nos un rato, tur loke bo mester. Pa instalashon di koriente, nos tine pa bo na Do It Center i Super Do It Center tin un supermerkado ku kosnan pa bo kas, no? Komestibles, karni, fruta, berdura. Yega serka nos un ratu, nos t'ei pa bo. Meskos mi ker a bisa bo tambe ku Wing Tun Home Center. Tambe tin un special pa dia di mama, un regalo ideal pa dia di mama y hopi mas na segundo piso. Esey ta na Wing Tun Home Center. Nan tin stulnan masha bunita mes. Bo sa e stulnan di Zoya? Awel, Wing Tun tine masha cos cu bunita pa mama sinta wak su television trankil, wak su wak su solo baha tardi sinta den pafo den veranda ta bebe su te cu su pandushi. Tur esaki bo ta haya e bunita stulnan aki na Wing Tun. I tin hopi regalo mas ku mama lo keda kontento i ku bo ta haya na Wing Tun Home Center ku ta keda banda di Top Car, Rudolf Arendstraat. Bai buska mama su regalo, su mueblesnan, su stul i zoya, tur tei aya na Wing Tun Home Center. I pabou di Wing Tun, pabou di Wing Tun bo ta haya Las Capuchinas ku tambe ta warda bo ku un dushi un dushi kofi, un desayuno, un kuminda dushi merdia, nan tin un menu amplio pa bo ku bon kuminda i un bon servisio tambe. Esei ta na Las Capuchinas ku ta warda riba bo. Nan tin un bon bolo, un bolo traha i nan mes, nan tin nan mes un bakery ta traha nan bolo fresco i nan na Las Capuchinas ku ta warda riba bo. Aruba, kòrda bon, Aru Parking tei! I hopi hende, bo wak awoki, hende ta pará na nan meter, paga nan Aru Parking trankil. I awoki tin kaminda pa para outo si bo ta bini den playa. Esei ta un un di e un di e bentahanan. I kòrda tambe riba Crown, Crown tambe tin kosnan pa dia di mama. Nan tin regalo pa dia di mama. Bo ta Cumpra, busca bo regalo awo, paga te despues. Esey ta cu Crown. Crown tin un campaña bunita awor aki. Y mescos tambe un binticinco ta un number cu adultonan mayor por yama ora nan ke sa kico tin pa e adultonan, ki actividad tin, of si ta sinti nan mes so, nan so, nan por yama, nan tin un hende pa combersa cu nan. Cumpra regalo pa bo kerida mama awor y cuminsa paga te na juli cu Crown. E dianan di dal bocht pa bocht pa bocht pa haya lugar di parkeer den Caya Grandi a pasa. Desde dos di mei, Aru Parking t'ey bek. Pa solamente dos florin bo por parkeer cerca, facil y sigur di bo destinacion den Caya Grandi. Y e miho parti ta, tu vak gel a bira blanco. Dus bo mag di parkeer unda ku ta. Pa mas informashon sigui nos riba social media di Aru Parking. Aru Parking, serka, fásil i sigur. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un bintisinko, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí, òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un bintisinko, telefon pa adulto mayor. Mientras tanto Aruba, mientras ku nos ta kinan tin aksidentenan tambe ka sosodé. Danki Dios e no tabata grave, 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 pero e por tabata pió. Esaki tabata na Piedra Plat un rato pasá. Den e área di ex John's Pizza na ei, el a pasa bai abou, truck a pasa bai abou. Bo ta mira nos amigunan di CarQuest detrás na edifisio tambe, ke men ta den e área di CarQuest. Un truck a bin abou, ruman, dal den un kas. Un truck di chupa pos. E mester kiko bai robes, pero el a pasa bai dal den e kas i kousa basta daño na e kas. I nan bo ta mira un buraco den muraya. Basta daño nan si, Pascal. Bo tin ku bai, basta trabou bai hasi, pasobra bo ta swak ful e e struktura di e kas, no? I den Ami no sa bentana. ken ta doño di kas, pero ruman kompra e loto. Paso pa bo drumi na bo kas, anto un truk di chupa pos di tanto kaminda ke bo dal bin dal den bo kas, anto e loto ta dibe ta. E 2.2 ta E dibo dos mañan. punto dos mañan ei bai p'e, paso ta ta tanto suerte un hende por tin den bida, pero Ku bo ta den bo kas un truck di chupa pos ta bin dal den bo kas? No, mi mente suerte di. Por, no por. Koi ta suerte di pushi nan ta bisa y e pushi ta biba nuebe bida. Pero mientras tanto shownan, Odea ta felicita tur nurse ku nan siman di enfermeria di seis pa diesdos di mei. E National Nurses Week internacionalmente ta wòrdu selebrá di seis pa diesdos di mei i direktiva di ODEA ta felisitá kada nurse ku ta traha den tur instituto ku ta duna oido aki na Aruba. Nursenan ku ta lanta tur dia pa duna kada siudadano di Aruba e kuido ku nan meresé inklusivo turistanan ku ta bishitá Aruba. E e tema ku ICN a skohe aña aki ta Our Nurses, Our Future ku e meta pa reflekshoná unda nos ta awe i unda nos ta bai ta otro aña. Aki sinku i dies aña ta nesesario pa traha plan stratégiko di personal di enfermeria pa garantisá kuido di kalidat dor di nurses eduká den diferente spesialidatnan. Edukashon di un nurse ta un trayektoria largu ku ta nesesario pa tin un plan stratégiko di personal den enfermeria nashonal trahá den koperashon di tur instituto ku ta duna kuido i gobièrnu pa por garantisá ku tin nursenan eduká pa remplasá nursenan ku ta baha ku penshun osea ta skohe pa buska nan futuro den eksterior. Estudio di un nurse ta kuminsá komo un helpende mbo dos, dos aña, verzorgende mbo dri, tres aña, verpleegkundige mbo vier, kuater aña, i verpleegkundige hbo vijf, kuater aña. Pa por spesialisá ta eksigí ku tin dos aña di eksperiensia komo nurse. Ta tuma kuater aña pa un persona por gradua komo un verpleegkundige i ta tuma ocho aña pa por gradua komo un nurse spesialisá den tur e diferente spesialisashonnan ku por studia p'e. Bo por traha den onkologi, urologi, obstetri, ginekologi, laktasi, ICU, CCU, dialyse, spoedeisende hulp, ambulans, POH, MGZ, Arbo, den tur anastesia, anestesie assistant, dosente, hartkatheterisatie, kinder, tur esakinan. Ta benta un kandidat di preparashonnan ku nurse por traha i nos tambe ta felisitá nan den, bon dia, tardi, felisitá nan ku nan selebrashon e siman aki ku nan bai klousurá dia diesdos ku ta segun mi sei di fecha mes no, diesdos mes ta fecha. Siman selebrashon i fecha final ta diesdos. Esei te. Pero shownan, notisianan ku bo ta skucha serka nos. Laga Speed kita su bril pe por bisa bo e bon. No, e cos ta. Laga laga e bisa bo sin bril. Así que bril ta strob'é di papia. Noticianan cu nos ta los riba 24 ora. Noticianan cu nos ta los aki den Enfoke. Y nos ta investigando un cos mas. Nos ta bisa ainda kiko ta. Nos ta investigando un cos mas. Poco dia ei nos ta los cu Milly Schwengle a tuma su despedida for di Raad van State. Esei ta loke nos a bisa. Awel. Niun hende no sa. Minister, minister Ursel Arends sinta banda di nos ki. En sa. En sa. Niun minister no sa. Niun hende no sa. Nos a yama. Nos a kontak. Enfoke si sa. Miri no kier a divulga nada. E di ku nos papia ke PR. Bai yama PR, PR di e no ta bisa nada. Awel, e ora e bo no ta bisa nada, tambe ta un konfirmashon. Pasobra si no tin nada, lo bo bisa no. Si bo keda keto. Ta pasobra tin algo. Pero e konfirmashon a drenta awe. A dura un par, pero entrante dia promé di novèmber binti binti tres, Meester Mildred Milly Schwengel lo no forma parti mas di Raad van State. El a entregá su retiro di e posishon di konsehero di Estado di Reino pa Aruba. Milly Schwengel ta miembro di e sekshon di konsehero pa Raad van State van het Koninkrijk pa eksaktamente seis aña. Dia promé di novèmber 2017 el a tuma e posishon over for di dòkter Mito Cruz, kende tabata konsehero pa Aruba te ku yüni 2016 i a fayesé un poko despues. Normalmente e nombrashon aki ta pa bida. Pues nan nombra bo un tempu, bo ta bai, nan nombra bo ta. Te dia bo bai. Te dia bo bai, ta voor het leven. I e ta un posishon di masha honor, no? Bo ta den, pasobra e presidente di Raad van State segun mi ta Rei Willem-Alexander. Enta ken ku ta? E vicepresident ta un otro hende, pero e presidente como tal ta e rey. Y bo tin un posicion hopi, hopi, hopi halto den reino hulandes. Un posicion, ami lo yam'é un posicion di honor. Ke meno ta un posicion ku bo ta bedank zomaar. Ainda no ta konosí ken lo tuma e posishon di Milly Schwengel. E minister van Buitenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties lo konsultá ku minister president di Aruba i ku e vice presidente di Raad van State. Konseho di Minister di Reino lo tuma e desishon di nombra un kandidato na Su Mahestat Rei Willem-Alexander pa asina e por nombr'é komo konsehero di Estado di Reino. E afdeling Advisering van het Raad van State van het Koninkrijk ta reuní un bia pa luna riba un djaranson i generalmente ta konsehá tokante e mesun asuntunan ku afdeling Advisering Raad van State. E Konseho di Estado di Reino ta okupá ku e asuntunan ku ta afektá Hulanda i tambe Reino kompleto, manera e preokupashon di Rijkswetten. E afdeling Advisering van het Raad van State van het Koninkrijk ta konsistí di e miembronan di afdeling Advisering i tres miembro mas asigná pa e demas paisnan den Reino, pues Sint Maarten, Kòrsou i klaro Aruba. Milly Schwengel a studia lei na Katholieke Universiteit Nijmegen. Entre aña 1990 i 1994 el a traha komo fiskal adhunto i despues komo griffier na Korte di Hustisia. Na aña 1994 el a bira abogado. El a traha komo abogado na Aruba i Kòrsou i te ku su nombrashon e tabata partner den e bufete di abogado HBN Law. Kiko Milly Schwengel ta bai hasi awor? Nos no sa. Nos a puntr'é tambe kiko ta bai hasi, e no a kontestá, e di e no por kontestá. Nos a puntr'é kiko ta e motibu ku bo a tuma bo retiro. Paso pa mi esaki ta dos posishon di honor ku hende ta nenga. E promé ta Ronnie Wicks ku na último ora den pito final a nenga su posishon di gevolgmachtigde minister na Washington, posishon ku el a haña komo voorgesteld door di partido Raiz. Esaki no ta un posishon ku ku bo por solisitá p'e. E ta un posishon polítiko. De fakto e no ta, pero den e gobièrnu aki e akuerdo entre Raiz ku mep, nan a akordá ku e funshon di Gefmin pa Merka ta un posishon ku Raiz ta draag voor i e posishon di Gefmin na Hulanda, mep ta draag voor. Anto den e kaso aki nan a draag voor Ronnie Wicks, a bai seis luna di di screening, kòrda bon un NATO screening mester hasi Hulanda mester hasié, no ta VDA. Hulanda ta hasié, Merka tambe ta mira ken ta bin haña un posishon òf un puesto diplomátiko riba teritorio merikano, ke mester un screening kompleto i pa na final e bisa no danki. E nan tambe un koba bai robes i te awe tur hende ta manteniendo un silensio total di kiko a pasa Ronnie Wicks. Pakiko na ultimo ora el a bedank. Mi no ta kere ke tin problema ku gobièrnu pasobra e ta abogado di gobièrnu. De fakto dos siman pasá e a bringa e kaso di Saba pa minister Ursell Arends. Pa kolmo, Raiz. E tabata e abogado di Raiz di minister Ursell Arends den e zaak di Saba ku hues a bisa amigo Wicks bo a bin korte robes. Mi ta declara bo niet ontvank, ma nan a declara e otro cu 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 ta Saba dus niet ontvankelijk, pero Wicks esun cu a defende y haci pleidooi pa gobierno. De facto, corte no a bay den e inhoud pasobra e prome cu tempo ya hues a dicta sentencia caba bisa cu Saba ta niet ontvankelijk, e tin cu bay un otro corte. Kisas ta e mesun pleidooi pero era un otro corte. Pero toevallig Ronnie Wicks tabata abogado di Saba, ku ta resultá bou di minister, e tabata abogado di gobièrnu, sorry. Saba ta ku Gravenstein, Ronnie Wicks ta abogado di gobièrnu, dus abogado di Ursel Arends, minister. Dus pa bo mira kon e liñanan ta kore, ke men un por ta un problema ku Ursel Arends òf ku Raiz. Pasobra si no bo ta su abogado den korte, bo ta komprendé? Mi ta purba, mi ta purba buska e lógika tras di e bedanking. E echo ku Ronnie Wicks a kana ful e proseso. Kòrda bon, e señora aki Jocelyn Cruz a haña verlenging paso Ronnie no ta kla. Anto awor ke ta kla? No danki. Anto e otro ta señora Milly Schwengel, un señora bon konosí, tur hende ku a manda e notisia ta bisa wow, bon hende i mayoria hende ta bisa mi tambe ku e tabata un di e poko si no ta e úniko Gevolg mag de minister ku de bèrdat meresé e funshon ei pa su kredibilidat i pa su integridat. Un bon hende, un bon un bon persona, un bon abogado, tabata fiskal, a bira abogado, konosedó di lei, sakseno, un ton hende den bo ta skucha su nòmber den problema, den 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 notisianan negativo. E ta beroemd dus, no berucht. Den politica hopi facil bo ta bira berucht, pero esaki no ta un posicion politico manera baribará no. Mijn pres tin algo di bisa, pero ta e minister di Koninkrijksrelaties di Hulanda ta dicidi y e ta un votacion des Koninkrijksministerraad caminda cu Adi Thijssen tin un voto den, no sa cuanto, den diestres, mi sa ta basta minister tin den Koninkrijksministerraad. Ke men. Nos nos por bisa ken nos tin gana di pone den Raad van State, pero Hulanda mester tin e meun gana ku nos, si no nos so ta keda ke gana. Ke men ban mira awor ken ta e e persona ku Aruba ta bai manda den e posishon di lid di Raad van State. Awor e pregunta ta keda e ora kiko Milly Schwengle ta bai hasi awor anto? Kiko lo ta un motibo bálido pa un persona manera Milly Schwengle ku un bon funshon, funshon hopi halto den gobièrnu na Hulanda, den representashon di Aruba, bon salario, bon pagá, manera bo ta ripará ki ta un be pa luna tin un reunion tambe ke men ta ni muchu drùk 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 tampoko bon ta, pero e ta un posishon di honor, un funshon di honor. Ki otro lo bo a haña òf a ofresé òf e mes a disidí ku e ta disidí di bedank Raad van State? Nos no keda kla ku e kontesta pa bo ainda. Pero nos ta primintí bo ku nos ta buskando esei. Ya kaba un par di WhatsApp a sali ku preguntanan klave na hendenan klave. Kisas promé ku enfoke kaba nos por bisa bo tambe na kiko ta e plannan di Milly Schwengle Going forward, bayendo padilanti, den futuro. Pasobra e tin djawobo novèmber pa disidí, awor ki ta na mei, ke men bo tin yüni, yüli, ògùstùs, sèptèmber, òktober, novèmber. Nèt, nèt seis luna. Bo ta, bo ta wak unda mi ta bai ku bo? Nèt seis luna promé e ta bedank. I ta nèt seis luna mester pa por ehèmpel, por ehèmpel, hasi un screening. Seis luna. Ke men. No tuma mi na malo no, ta yu i recherche mi ta. Bo ta como tende? Tur kopo ta purba busca un logica, haci un un kleine onderzoek, oftewel e trabou cu ami ta haci tur dia ta conecta linksnan na otro. Paso den e trabou aki no ta existi casualidad. Mayoria cos ta pasa pa un motibo. Awel, ora nos a bisa, ey, Milly Schwengle ta bay, niun hende no sa, zogenaamd. Pero un hende mester sa pakiko el a bai. E tin problema kuminsá. Aruba no ta den problema ku Hulanda kuminsá. Pero tin posishonnan habrí i kisas i kisas a ripará ku otro hende no ta apto òf un ta pasa screening òf kisas un ta un un por nan ke tuma nan. Anto nos ta pensa, pues e gobièrnu ki ta kampion tambe den loke nos ta yama tempu i mucha stoelendans. Bo ta pone tur hende baila. Bo ta komprendé? Bo ta pone seis stul i bo ta invitá shete hende na e baile. Te ora ku DJ Vibes primi pauze riba e cassette deck e tempu ayá, anto e muzik a para, anto un hende ta dal abou, no? Un hende ta keda sin stul. Ke men den e kaso aki, segun mi, tin un proseso di akomodashon ta bai tuma lugá. A no ser ku Milly Schwengle ta bai bèk den abogasia òf e ta bai den algu otro. Por ta. Pero despues di seis aña di un deskonekshon for di merkado rubiano i bibando i trahando na Hulanda, na hulandes nan ta bisa het lijkt me sterk, mi ta duda. Mas bien mi ta pensa mas riba un karera den e direkshon di unda Milly Schwengle a bai kaba i ta ehersiendo kaba i segun mi ku éksito. Paso ami ta skucha nada di Milly Schwengle. I den e mundo ei geen nieuws Es goed nieuws. Pero laga nos sigui di serka, awe konfirmashon a bin di parti di Raad van State mes. Raad van State mes a manda un komunikado den kual nan ta bisa ku ku el a tuma su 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 retiro. Ma medio bringa ku e e PR tambe di Raad van State. Pasobra ora mi a yama señora Milly Schwengle. Hopi bia den e trabou aki nan ta bisa bo, pero bo tin ku papia ku don i kurpa, bo tin ku hoor en wederhoor etcetera. Awel e ori e e otro banda mester hoor tambe, bo ta komprende? Anto tin un tal Pieter Bas Beekman, e nomber ta bisa bo kaba, Pieter Bas. Anto mi a manda puntr'é siman pasá djaranson. Ta casi un siman. M'a manda puntra, so m'a puntra señora Milly Schwengle, anto di cu mi, bo sa Patrick, hopi lief, el a contesta mi cu hopi respet, bo sa Patrick, mi no por contesta preguntanan relaciona cu mi trabou na Raad van State, ata aki e WhatsApp, e nomber di e PR, si bo por tuma contacto cu ne, anto e ta contesta bo. Esey señora Milly Schwengle a pero m'a puntra, pero bo por confirma mi si? Y eynan a bay un, loke nan ta yama den nos mundo radio stilte. Pero ora mi a mi a mand'é pa e e Pieter Baas aki, anto e Pieter Baas no sa ta ken ta Patrick Pascal probablemente, pero di ku mi, Dag Patrick, geruchten bevestigen we nooit. Dus dat doen we dat doen we nu ook niet. Als leden van de Raad van State afscheid nemen, dan komen we zelf altijd actief met een bericht naar buiten op het moment dat dit aan de orde is. Met groet, Pieter Baas Beekman, woordvoerder Raad van State. Masha bonito. Ora mi a bis'é, pero mi a puntra e señora directamente y el a manda mi na bo. Awor ami mester pa bo djis bevestig mi. E di, Wij gaan niet bevestigen wat niet, wij gaan niet bevestigen wat niet te bevestigen valt. El a bin tira mi un rima aki, el a kere ku ta un mucha djawe mi tabata, comprende? Anto awe, dies ora y 59 di mainta, e ta manda mi, Ik neem aan dat je ons persbericht inmiddels hebt ontvangen en gelezen. Bo ta kita kiba kere ta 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 wega di mucha tin kinan wega i tek. Bai HPC amo. Mi di kuné ja jammer dat wanneer ik wanneer ik vroeg wanneer ik u vroeg niet gewoon kan bevestigen. Maar bo puntra bo kontesta mi no. Mi di kuné maar ja e di dat klopt. We gaan niet eerder de journalisten informeren als de regering, de minister en de en de koning nog niks van weten. Zo werkt dat natuurlijk niet. We hechten eraan de goede volgorde te hanteren. Maar dat begrijp je wel natuurlijk. Nos ta ultimo riba lista, hoor. Brother, Prensa ta ultimo riba lista. Bana awa, ma los e noticia, masha dia caba, mira aki Pieter Bas, bana awa, y Cuba of sin bo, a nos ta los e prome, y ta danki na nos, gobierno di Aruba tambe a bay haci pregunta, cu aba haña bo ta traha overtime awe, core saca press release pa bo conta, pa bo bevestig loke Enfoke cu 24 ora a bevestig di siman pasa, djamars djaranson caba. Despues di un siman nan a bin ripara cu, ah no, E dos gainan in Aruba tin rason berdad, Milly Schwengle a tuma su retiro. Awor e pregunta cu señora Milly Schwengle ta bay atrobe no ta e asunto. E asunto ta dicon? Kico otro a ofrece? Unda e ta bay anto? Paso e ta bay sinta den studio soya. No, tene yong ta, ta hende pa bay cu pensioen, un ta hende pa bay haci nada. Señora Milly Schwengle ta un hurista, anto mi ke men cuarto bate no. Ke men laga nos ban sigui di cerca Kiko ta bai pasa, pero nos lo keda pendiente. I si abo sa algo, bo a tende algo, of bo ta den un happy hour, anto bo horea skucha un koko, eigenlijk un ta ku bo no ta papia, pero bo a tende tòg, manda nos un WhatsApp libremente riba 583 24 24, ta e business account di 24 ora dot com, einan ta nos tipline, anto Mand'é pa nos sa pa nos traha riba e notisia. 5832424 ta e tipline di 24ora dot com. Paso tin biaha ta asina nos ta haña nos kon. Pueblo ta ku nos i unda ku e horeanan di Patrick ku Speed no yega, bo horea si ta yega i nos ta konta ku bo horea ta nos horea. Keme ora bo tende ta meskos nos a tende pasobra bo ta mand'é pa nos, nos ta traha riba dje, konfirm'é, anke ku e Pieter Bas a keda dura un siman pa konfirm'é, pero nos ta konfirmá ko. Anto nos ta los e! Paso aki den e bèrdat ta bin pafó. Awor klaro, papiadó di bèrdat no tur ora ta haña stul. Manera nos a trese notisia ayera di e akto di golos i sinbèrgwensa di Cruz Wever en Ruiz i parse ku abogado e kroonprins di Modik, e mucha mandá di Hendrik Cruz, Esta abogado Anthony Ruiz e ta boos. E ta boos anto el a bisa ke ta bai hiba nos korte. Haa, e ta spanta kinan. Awenochi nos no ta drumi pasobra nos tin miedo di Anthony Ruiz. Mira ki mucha bai laba. Anto e sa caba, e ta bai, e ta bai haci un show completo, pasobra e ta comediante y dena haci poco, ora Awel, pafó, ya aki pasa. bo topa comediante, mas comediante cu bo, Ya ruman. pasa, Fabian Williams di, ah, bo casi macaco paden, wou bo ta homber pafó. Ba core bai bisa nan, bo ta menasa cu kiko. Tiene ki. Vale, ora bo casi show riba lomba di hues, riba Bo tin nan cu lomba keda hende, homber. bo mester keda homber. Pero e ora meneer Ruiz hiba nos corte, pasobra nos ke splica e hues. Pasobra e pober hues a bin di Hulanda en ta komprondé kon na Aruba E struktura di gana plaka. struktura di gana plaka legal, Hòrta legal. hòrta pueblo legal, kon e ta funshoná. So aki hues ta wak e kartanan kaminda Evelyn ta poder'é. Tur e koi ta bin den korte, kompai. Bo ta komprondé? Pasobra ora mi bisa bo, abo ta abogado di di e kompania di Spaña ta di Islas Canarias, abo ta abogado. Abo ta director y bo ta coordinador, consehero directamente di Evelyn Wever Croes, ante esey ta un conflicto di interes y esey ta opinion di Enfoke, di 24 Ora, di Speed, di Patrick y bo por bay na Rey Willem Alexander me, e no ta cambia mi opinion cu bo ta un haragan golos y cu abo a hinca e compania Mariton den problema wo cu henter e bario ta rabia cu nan, Ta pa bo via i bo mal konseho i bo konflikto di interes. I bo golosheid. Pero bo ta golos pasobra bo ke strika. Tu banda bo ke go. Pasobra ta esei bo bai bisa bo koleganan abogado, Esaki ta mi business model. Ora mep ta na mando, nos ta koi tu kop, pasobra ora avp sinti nos no ta haña nada mas. Esei ta pasobra bo no ta un bon abogado. Pasobra ami konosé abogadonan ku t'ei pa hopi aña. Abogadonan ku ta pa 30 aña i mas ku a tabata abogado ora avp ta na mando, ora mep ta na mando, ora tur otro partido ta na mando. Pero dikon nan ta nan ta na bida? Pasobra nan no ta liga nan mes manera abo ta liga. Abo ta liga bo mes politikamente, anto bo ta bai bisa inversionistanan, si bo bin kinan, kon nan ta drei mane un trein. Awel awor e hoofd van dienstnan a kuminsá pone pia pa bo i kuminsá traha bo chalaka. I poko poko Minister Presidente a ripará ku e business model ei no ta traha. Pasobra ata awor nan a schors e direktor di dip ke men awoki e trein un por sigui kore Meneer Ruiz pasobra por meta kenta an huis bo ta den dip. Awor ta komprendé la kaminda ku usa duna bo algun indikashon di nos di nos di nos Pleidoi. nos pleidoi. Bo a komprendé? Pasobra nos tin e post di gobièrnu i despues Su tras tambe bo ta haya e post di boso. So, asina e negoshi ta draai, no? E forma legal di hòrta un pueblo su plaka. Anto, akinan por ehèmpel, pone pa mi ruman. Manera akinan por ehèmpel, bo ta haya akinan si e. Si bo no kier un problema pa habi negoshi na Aruba, ni un dolor di cabes, si bo ta djafó, etc. Awel e ora ei bo ta bin na Arulex Corporate Services. Nos por yuda bo set up un entidad legal y take care di tur e proceduranan necesario pa haci un business lora. Asina ta y nan ta pone nan pagina. Mescos, bo ta yando. Bo ta, bo ta, bo ta bezig kla pa hasi negoshi i pone kana mas fásil, ya. Anto ku Arolex Corporal, Corporate Services bo mester ta. Nos ta proveé asistensia lokal, representá bo i asta bo direkteurschap nos por handle i Nos ta proveé diferente otro servisio en konekshon etc. Anyhow, un kandidat di kos mas ku nan tin pa tur bo nesesidatnan ora bo ke hasi negoshi na Aruba, anto bo ta bin djafó. Anto e pober yuitera un por haya un tereno, e pober yuitera un por keda kla ku su papelnan, pero ora bo pasa via Arulex, prinsipalmente esnan djafó kaminda tin e miyonesnan, hendenan ku kisas na nan pais nan por invertí, anto akinan sí. E kaminda ta habri mesora pasobra Evelyn ta einan, yu di papa, i e bufete di papa ta ei abanda. Anthony ta handle pasobra asta tin karta kaminda ku Evelyn a poderá di tempu ya kaba ku refineria ku yen kok, ken ta handle saki, ken ta handle saya. Kartanan firmá kaminda e ta apoderá Anthony Ruiz pa handle konan pa nan. Este bufete di su tata. Anto esakinan, bo ta kere, esaki ta e konan, esaki ta e dushi nan no. Akinan bo a win prepará ku no bin yora ku bo stèm di, eh meneer de rechter, eh Pasobra bo ta bin, bo stèm ta manera tiki mako tambe den korte ora bo ta papia. Pero bo ta bin, anto bo ta bin ku Bo height ta bai halto. Bo ta bin ku bo shushedatnan den korte tur ora. Bo ta bin ku bo shushedat, pasobra bo ta un abogado sushi. Esei bo ta, bo ta bin ku bo shushedatnan Anthony Ruiz, bin briga den korte, anto pafó bo ta bira moli moli, pasobra bo ta bin ku a wega sushi riba hende den korte. Asina pasaba ku Femi Williams. Anto ora topa bo afó, bai a pupu. Ta pensé meneer Williams, oké mi señor e guy hulandes si, e meneer hulandes ku ta ku Williams sempre. Sí. Mi ta kòrda e nòmber awo. Jan de Ruiter. Jan de Ruiter. Nan dos a hiba bo korte, anto nan a gana bo den Raad van Raad van Advocatuur. Anto ta abo mester a haña e beresping. Abo! Pero ora ku Modica ripará, el a ripará ku e no por salba mas, el a tuma e p'e. El a bisa meneer de rechter, ami ta fout, pasobra e ta bayendo ku, el a bai ku penshun 25 aña pasá kaba, pero ainda ta ei. Anto, no, e ta bai ku penshun, anto e ta bin bèk. E ta bira, e ta resusitá bin bèk den e bufete, den strika. Anto e ri Modic a tuma e palo p'e, anto e ri aba haña un tiki mas light. Pero no kere. Korte i Raad van Advocatuur sa ku ta bo ta e boosdoener. Anto ta p'esei bo a keda drei, drei, drei te ku bo a manka wou den e proyekto di di Baby Beach. Paso bo ta golos. Normalmente ora un kompania grandi asina ta invertí na Aruba, un abo abo ta abogado anto un otro entidat ta direktor. I bo no por ta konsehero di e mesun ministerio ku tin ku duna tereno di kual bo ta belanghebbende. Pasobra esei no ta integridat, señor Anthony Ruiz. Bon, di integridat mi bo papia ku bo pasobra bo ta un di e poko abogadonan ku korte a kondena bo den Raad van Advocatuur pasobra bo no ta integro. Ke men mi mi por yama bo integro. Ya korte a disidí kaba ku bo no ta un abogado integro. Mi ta kere e pober spañónan di Mariton un ta sa, te awor nan a sa. Te awor ku nan proyekto a pará pa añas kaba ku problema di korte, likidashon, abo so ta gana plaka, pero nan por keda kla ku e hotel. Awor nan bini pará ku nan ta na bufete robes. I mas kompania ta riparando esei, ku e kuenta ku nan ta ligá na bufete di papa di mep no ta yuda nan. Pasobra ora gobièrnu kambia ki rato, tur e proyektonan di para. Magina bo bin un gobièrnu di avp hasi un onderzoek riba tur bo klientenan. Bo ta komprendé ke mi no ta, pa e komersiante tambe no. Skucha esaki, no hinka boso kurpo ku politika, ni ku gel, ni ku bèrdè, ni ku blou, ni ku kòrá, ku niun. Lei di komersiante ta bisa abo mester bon ku tur hende. Ke men bo por bai na un bufete di abogado ligá na un partido òf na un minister president òf na un lider. Pasobra bo tambe ta buska problema pa bo negoshi, ruman. Tardi òf trempan e kos i ta catch up bèk ku bo. Keda leu di tur loke ta politika. Mi ta bisa bo keda leu di di gel pa bo bai bèrdè òf keda leu di bèrdè pa bo bai gel. Mi ta konsehá bo si bo ta den negoshi. Keda leu di tur loke ta politica y keda bon cu tur, no bringa cu niun. Cuminda tur, ey, conta hermano, conta, bo ta pa Glamour, lider! Lider maximo! Cumind'e mane ke ke, bo ta pa señora Evelyn, señora bon tardi, Mike man, hombo con cos ta, cuminda tur, ta bon cu tur. No busca guera cu niun, pero no bay liga cu niun tampoco. Pasobra awo a ta problema awo. Ata proyecto stanca, bisiñanan cu supuestamente mester ta contento pasobra ta bin un hotel, bisiñanan ta rabia, bisiñanan no ta contento, bisiñanan ta bay corte, hasta bisiñanan ta yando razon y huez tin e proyecto paralisa. Awor ta te con leu nos ta yega? Te con leu nos ta bay yega cu e proceso aki y awor e abogado aparentemente ta rabia, e dia ta bay corte. Hasi bo ko, papa. Hasi bo kos, wak si un hues ta haña ku ta normal ku un abogado na Aruba un rato ta abogado, un rato ta direkteur di e bedrijf i nos tin prueba i karta kaminda ku den otro okashon minister president ta bisa ku abo ta representá gobièrnu, representá ministerraad, representá e. Den otro tipo di reunionnan i tumamentu di desishon. Ke men anos por mustra hues ku bo ta ligá dirèkt na men pres, bo ta ligá na e minister ku tin ku otorgá permiso, ku tin ku otorgá tereno. E tin wèl di bisa ku el a outsource, e tin wèl di bisa ku el a depolitisá, e ta politikamente responsabel. I abo ta traha p'e, abo ta direktor di bedrijf i abo ta abogado i awor e kompania a haña mas tereno òf mas permiso ku e meresé di haña. Anto e hendenan bai korte i korte ta bisa nan tin rason. Mira un problema ku bai hinka e kompania den dje, mira un problema ku bai hinka tur hende den dje. Dikon? Pasobra bo ta golos, pasobra bo ta kobra for di bo sako links, bo ta kobra den bo sako rechts, anto no ta basta, bo ke kobra den bo saki patras tambe. Di tur sako bo ke kobra, pasobra kada un tin un salario apart, kada un ta un ko di ranka sen. Anto awor ke e koba e fout. Al no rabia. Bo por rabia ni ku mi, bo por rabia ku niun hende, bo tin ku rabia ku bo mes, rabia ku bo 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 haragan golos ku bo ta pa plaka i ku ta plaka ku lo bo no haña nunka di bo bida si e gobièrnu aki no ta ta na mando. Esei bo tin ku hinka bon den bo kabes. Bo ta probechando i awor bo fiesta bo ta hasiendo i bo a hinka e kompania den problema. Abo ta hinkando e kompania den problema. Hende aki bo bai demanda pais Aruba tambe. Nan ta bai demanda pasobra e kos ta para. Un un gobierno bisa si, despues gobierno bisa no, anto e preta ke ta meun gobierno. E preta ke ta meun gobre meun gobierno ke duna nan ta bringando na awo, ta meun storia di Embassy Suites. 2019 ta bon, 2023 el a bira malo, pero ta meun gobierno ta na mano for 2017. Ke pa bo mira kon flip flop e koki ta, pero no ta flip flop Speed. Ta pasobra nos tin ku kousa un problema pa e ora abogado por kobra. Pero e hendenan, e komersiante, e invershonistanan a kuminsá kèchè wega. Nan a kuminsá ripará ku ta negosio redondo tin ki nan, ruman. Te ora un di nan prosedé i bai korte i demandá e wega i ladron ku tin den momentonan aki. I e ta bai pasa, kere mi, e ta bai pasa. Bostante ke ta hunga, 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 te dia boso topa un. I segun mi, mi bisa bo ku nan horka bo dobbel seis kaba mi ruman, pero segun mi bo ta drumí riba bo bus i nan den bo wiki dominó, bo tin e dobbel seis bo dilanti i bo no tin manera pa sak'é. I kada biaha ku nan kuminsá hasi moveshon, suspendé direktor di dip, suspendé otro hende, ke hendenan kuminsá papia den dip, E chèns ku bo por saka bo dòbel seis kada biaha ta bira ménos. Ke men ki dòu bo keda stanká kuné den weki dominó nan ta bisa nan a horka bo dòbel seis. Bo a keda kuné i e ta bai a base di e diesdos punto ni. Den bo desbentaha. Si bo ta komprendé mi, si bo sa dominó, bo ta komprendé ki mi ta papiando ku bo. Tin un norma seis minüt, ruman. Minister a reakshoná, el a bisa ku Minister Ursell Arends. Un kontesta pekuliar. No, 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 no. El a bisa ku pa gef men mi ta kere pa fin di siman aki e nòmber ta konosí. Pero no ta Milly Schwengle si. Ke men pa gef men no ta Milly Schwengle. Awor tin espasio tambe di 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 tin e PG tambe ta buskando ta buskando un PG. El a traha el a bira tabata fiskal un tempu. Sí. P'esei mi ke men por ta e biaha aki ta bin pa PG no. No por haña un PG na Aruba. P'esei mi ta bisa bo e e e. Pero ta pa motibu di OM mes. E pidimentu di di. Un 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 kon ta yama bo ta pidi pa bo mi ta tuma mi retiro seis luna adelantá ta e término ku mester pa hasi un bon screening. Ke men bo no ta pidi bo retiro seis luna adelantá si ta pa bo habri bo mes un negoshi òf si bo bai den un otro un otro funshon. Anos ta komprendé nos ku tin Kaya University ta komprendé di biaha ku e otro funshon ku Lo bo ta deseá òf ku nan a ofresé bo, mester ta un funshon di kual nan mester sufisiente tempu pa kuminsá hasi un onderzoek òf un, bo ta yam'é onderzoek, bo ta yam'é un veiligheidsonderzoek, korekto, un un screening. Anto, gef men na Merka lo ta un, Minister Ursell Arends, lider di Raiz, a kabi konfirmá na Enfoke ku Milly Schwengle no ta kandidato di Raiz pa e funshon di minister plenipotensiario. Ke men, laga nos Na sluit e, Washington. na Washington. Laga nos sluit esei un banda. Anto e tin un otro funshon di puesto halto ku no ta kai bou Raiz, ta kai bou mep. Pero esei ta e funshon di prokurador general. No mas ku un siman pasá òf un par di dia pasá, E señor Boto Terstegen tabata invitado cerca nos amigo Tito Laclay den su entrevista na Noticia Cla y eynan of y den e programa e Procurador General lo a bisa cu ta dificil pa haña PG pa bin traha na Aruba pasobra na Aruba e e funcion ey ta hopi polarisa of e no ta e no ta e no ta e no ta bo ta haña danki p'e. Awo meneer de PG bo sa dicon? Bo mes a busk'é, pasobra bo mes ta toka, bo mes ta baila. Anto ora bo tin ku para duro i ora bo bo lomba mester ta règt, bo ta dobla. Anto e ora bo ta haña ku tur banda polítiko tin un opinion riba bo. I bo a kondusí algun zaak grandi di kual tur e zaaknan ke a kai na awa. Anto awoki ken bo ke wak? Nos? Òf bo tin wak bo mes òf bo tin wak e hues? Kisas mester wak den spil ku bo a faya komo PG. Asina no ke men ku tur PG bin Aruba nan ta bai hasi mes un eror. Nos ta spera ku no. Nos ta spera ku nos no ta bai haña vakansiegangers. Nos ta spera di haña un procurador general ku ta bin pone ordo i tin hustisia na pecho. Awo, kisas, nos ta pensando hipoteticamente, speculando, pasobra nos no tin ningun confirmacion, pero kisas Hulanda ta bisa boso kiko, Nos mester un bon PG ku tin ku nos ta konfia na Hulanda, ku nos por konfia na Aruba i ku tin afinidat pa e kultura i e pueblo Arubiano. Awor si ta esei bo ta buskando, un hende ku gobièrnu di Hulanda ta konfia i un hende ku konosé lei i ku konosé Aruba, e ora i Milly Schwengle no ta un mal hende. E ta un eks òfisir van justisi, e ta abogado, e ta ta miembro di Raad van State, dus un hende ku Hulanda ta konfia, un hende ku konosé lei. Un hende leu di politica nos a spera, e ta na Hulanda seis aña, dus e por a vota na Aruba. Dus e ta por lo menos seis aña e no a vota ni pa geel, ni pa berde, ni pa blauw, ni pa cora. Anto Hulanda lo ta confi'e y eventualmente, mi ta bisa cu ta esey ta haci, pero e lo por ta un candidata bon y di peso pa asumi e funcion. Laga nos ban mira. Pero nos a tir'é. Nos a puntra si ta Hefman, nan a nenga y awoki e PG ban wak no. Bon sa nunca. Por ta nos por tin, por ta nos cara di husticia na Aruba ta bay bira un cara femenino. Si e acepta y si resulta cu ta asina ta tambe. Nos no sa ainda. Pero tin un or mas dies minuut mientras tanto. Mientras tanto shownan, nos amigo e e Rocochon, ya, mi wak aki. E, mi wak akinan, mi wak akinan. Rocochon a pone un post ayera, 21 ora pasá. Mane bo wak e. Pone pa mi. 21 ora pasá, Rockolicious Chong. di Sabaneta a pone un post kaminda ta bisa ku e lo tin un konferensia awe djamars nuebe di mei, bintiun ora pasá. Awo djayera pa awe el a haya bintisinku like brother. Hopi bon ruman, ba gana kaba. Bintiun ora despues el a haya bintisinku like, sinku shares anto un comment. Hopi bon ruman, bo ta hopi popular. Anto e comment. Ta negativo pa colmo? Tambe. Campaña ta den full swing. Hesus e amigo. Ciego mes ta mira. Amigo, acorda bo nos no ta traha pa bo. Bo tin bo team di Barbie y Miss Aruba y y reinanan di carnaval cu ta conseha bo. Mi no sa si nan ta conseha bo bon, pero si nan ta conseha bo bon, nan mester por bisa bo, Señor Ministro, 21 ora despues di un post y bo tin 25 26 like, 5 share y un comment y e un bendita comment ey ta negativo, esey ke men cu bo popularidad ta sero coma sero sero un por ciento. Bo tin un problema cu bo popularidad, mi ruman. Ke men haci algo urgentisimo n'esey si bo kier tin un carera den politica, pasobra si no, aki rato ora gobierno cay pasobra nan ta om de hoek, bo ta para den cura di kia atrobe cu bo fluit den bo saco ta dirigi e E instituto ku bo a sali fe dje pa bo drenta politica y awor ku bo ta den funcion pa bo drecha prizon ba lag'é y e ta pió di loke ba lag'é y bo no tin fin di haci nada pa drecha kia. Pero laga nos laga esey como un un topico apart. Pero mi tin un bon noticia pa bo y un mal noticia pa bo. Tur dos al mismo tiempo. Esey nan ta yama morde supla ruman. No, pero esun esun bon tiki miho Ke ke esun malo. Ya. Pasobra mañan gasolin ta subi ku kuater sèn. Esei no ta bon notisia. Esei ta un mal notisia. Klaro. Kilo ku ta subi ta mal notisia. E bon notisia ta ku e ta baha ku e diesel ta baha ku ocho sèn. Ke men. Esei ta un bon notisia pa esnan den transporte públiko foral mayoria di nan ta usa diesel. Anto esei ta un bon notisia. Pasobra tur loke ta baha ta nifiká bo bo sèn lo rende mas. Si bo ta kore autobus, taksi, tur turbus etsetera, ta hende ku ta kore hopi i ki ora e diesel subi e ta afektá nan direktamente. Ke men maña ta baha ku ocho. E diesel ta baha ku ocho, gasolin ta subi ku kuater sèn. Esaki ta un ko un ko konfirmá òf ko ku nos a tende? No, esaki ta pero e hende mi ta wardando nan nan komunikado di departamento di. Nan a nan manda, den ora nan aki ya nan mand'é kaba, pero nan manda nada. E ora nos mester a bai check via nos kanalnan. Anto e ora nan a bisa mi no, e ta baha ku ocho sèn diesel i subi ku kuater sèn gasolin. Ke men ainda bo tin chèns di keda sin tènk bo diesel awe i kore tènk bo gasolin awe. Ta bo disidí. Nos ku menshoná tambe, ya ku nos a papia di Rockalicious, djasabra tabatin e inaugurashon di e busto pa e polis defunto Tino Ruiz. Esei a susedé na ex Guardia Polis di Nort, na e rotondi nan na, ta ku e bar otro banda ku na basha abou ei? Rio Grande. Rio Grande. Ma el a keda masha masha nechi mes, un palabra di elogio na minister Rocochon. Nos ta kritik'é. Pero den esei mi ke manda un palabra di Mi ta bisa bo dikon tambe. Pasobra ta awe el a bin ku e idea aki. El a bin kuné kaba ora ku e tabata parlamentario di mep den fraksie di mep. Dus den tempu i kaba el a papia di dje. Ke men honor al bèrdat, mes ku ta kritiká ora un kos bon mester bisa ta. Pero semper e gai aki na final e tin un arte p'e dañ'é tòg. Pero anyway el a bin kuné. Masha el a hasi masha campaña cu Tino Ruiz, campaña den KPA tuco. Na final bo sa ken a paga? Ken a paga? KPA. E mi no paga nada. Ke men e budget a sali for di KPA. Ke men nan tin cumpra menos pistol, menos bala, menos uniform, menos tuco. Paso hasi full un show cu coi come, coi bebe, cu fiesta, cu torno, cu boy, pero na final di, aha, a sali for KPA mes. Ke men Esei ta loke bo a portrei i for ku ta abo a hasié. Pero en todo kaso, i mi ke bisa bo tambe yende e koi di e busto di Tino Ruiz no a bai fásil. A bin un hopi problema i aparentemente tin menasa di kort geding pa bai korte di parti e otro famia. Aparentemente e famia spita bibi banda mes. Esei e kos ke pasa serka di banda to, e nortenan. Sí, ku a pasa na, ku a pasa na, na e banda mes, Bucurui, Bucurui. Bucurui. Anto e famia di e otro defunto lo a menasá ku un kort geding pa pa nan kohe busto pone un otro kaminda pasobra e ta riba nan ruta di kas i tur dia ku nan bai kas òf sali for kas nan tin ku mira e busto i nan tin ku kòrda ku nan a pèrdè un famia òf ta un yu òf ta un ser kerí. Anto ora e otro famia, e famia Ruiz tampoco no a keda contento pasobra bo yu a mata mi yu, anto ora ami tin cu tene cuenta cu bo yu, anto abo no ta tene cuenta cu mi yu, e coge bay te na menasa di kort geding. Y na final nan a solucione, mi no sa con, pero a te busto por aynan desde djasabra, polis nan ta contento cu a honra, esaki ta e prome polis den historia di Aruba cu a fayece na pi trabou pa motibo di trabou tambe. Ta ahí pasa con polis en ataque corazon trahando, tras desk, etc. De prome polis cu a den line of duty, nan ta bisa na ingles, a perde su trabou y y en todo caso aparentemente e famia na e otro banda awor mene menasa cu bay corte. Aparentemente e caso no a bay door y e e busto ta poni na. Mi ta spera cu e caso no bay door tampoco paso ruman cada ken tin nan dolor pero aki tambe tin dolor. Y bo doló no ta mas mas hopi ku mi doló y mi doló tampoco no mag ta mas hopi ku bo doló, pero nos tur dos tin un doló sí. Ante esei nos mester ta erro kuné tambe, ke men. Bosnan a yama polis, polis a yega, un polis a perde su bida. Esei ta. Y te ainda tin un polis ku ta tei ku te awe ta pasando su problemanan Pa motibu di e kaso kos aki. Ke men. Ya bo sa. Pero Nos a tei for di comienso di e trahamento di e busto. Nos a tei na Bogotá dos, tres biaha nos a tei na e fabrica di nos amigo Gilbert Senchi. Gilbert Senchi a habri porta pa nos, ricibi nos. Y nos a tei tambe nos colega Brian Coleman tabata tei djasabra na momento cu a inaugura e desvelo di e busto aki y e plaza cu keda masha bunita mes na Noord. Spera cu nan mantene, esey ta un. Y e banderanan cu tei tambe spera bosnan zorg pa. Hisa baha. Hisa baha of si pone luci pa dje, pero ora cu e fraña, Cambia ora tambe. cambia nan tambe. So e ta keda mahos. Laga nos continua, pasobra nos tin hopi informacion mas pa awe y nos tin den studio Naomi cu ta di Nachico. Dikon? Pasobra kampaña ta on ke tu bai pa e pueblo ku ora bo fayesé bo no mester laga debe atras pa hende. Pasobra si bo laga doló kaba, anto si bo muri bai, anto laga doló finansiero tambe, anto e ora e dòbel e doló ta dòbel. Pero felis mèrdia, kon bai? Speed, bon tardi Patrick, bon tardi na tur televidente y radio oyentenan. Asina mes nos campaña di Serenity, cual ta e plan di funeral, ta sigui te cu fin di mei. Dus si ainda bo no a pasa cerca nos na nos un di nos oficina na Dakota of Savaneta, mi ta invita bo bishita nos. Nos tin tres diferente plan, cuminsando di 5000, 10000 y 15000, pagando primanan super atractivo pa luna. I bo por tin bo parti funeral kubrí ku na momento ku algu sosodé. E tin un, e tin un, e tin un, un límite ku bo bisa bo yega bo un plafòn, anto bo bisa ok, bo a yega bo plafòn, bo no mester sigui Bo ta paga. paga diesinko aña, despues di diesinko aña bo no ta paga mas, pero bo tin kobertura te na momento ku bo fayesé. Si bo kuminsá ku por ehèmpel 10.000, bo fondo ta sigui ta krese tur aña ku 2.5%, ounke bo no ta pagando mas, bo ta keda haña bo interes te na momento ku bo fayesé. Sí, pasobra gasto di entiero tambe ta subi. Korekto, gasto di entiero tambe ta subi. Dor di esei mes nos tin na kuenta ku e polisa ta gana un interes tur aña. Bo tin sifra mas o ménos i ki ora ta bon pa pa sera, di ki edat kaba i te ku kua edat bo por sera Pa un. apliká bo ta kuminsá ku 20 aña i e ta bai te ku 70, dus den kaso ki 69 aña i seis luna ta e edat máksimo ku bo por apliká pa e plan aki. Prima ku bo por paga pa luna ta kuminsando desde 30 florin bai ariba, tur kos ta depende di bo salud. Aktualmente huntu ku e kampaña nos no ta tene na kuenta ni bo estatura ku bo peso, e kombinashon di nan dos nos no ta tene na kuenta i nos ta hasi solamente kuater pregunta si tur kos ta ok i ora bo tin bo seguro di biaha. I bo sa preferá hendenan pasa personalmente? Kon e ta bai? Sí, wak. Si pa informashon por yama nos na ofisina 588 7000. Por semper manda nos un WhatsApp na 592 3378. Si tin persona ku ke bishita ofisina, ofisina di Dakota i Savaneta ta habrí djaluna pa djabièrnè ocho or pa sinku or, lokual ku nos tin mester ta un ID válido. Ya, i te fin di mei shownan bos tin tempo pa boso tambe sera un seguro di entiero ku ta importante, kere mi, seguro di entiero ta hopi importante pasobra abo sa ki dia bo ta muri i dia bo muri bo no mester laga debe atras pa ningun famia. P'esei sòrg pa bo tin bo seguro di entiero. entiero. I despues di esaki ta bai tin mas kampaña? Sí, sí, despues di esaki nos ta sigui ku nos kampañanan. Bo ta druk, bo ta druk. Ah, mi ta kontento ku bo tin hopi kampaña pasobra e e tin biaha seguronan tambe ta importante pa ta parti di diferente kampañanan pa yuda e komunidat. Sigur e ta mas. I henter aña bo stan ta druk. Sí, i sigur ta mas e informashon ku nos kier trese afó tambe pa e pueblo di Aruba. Nos kier konsientisá òf hopi persona no ta pensa ku, por ehèmpel, nan tin e plan den mente pero nan no ta pensa ku nachi ku tin el pa por yuda nan. Ya, ya. Awèl, e ora ei invitá e pueblo di Aruba i e bo ta bo sa sinti ku e kampaña ta bayendo bon i hendenan ta birando mas konsiente si? Sí, e kampaña a bai hopi bon. Nos ta super kontento kon esaki a bai òf ta bayendo ainda pasobra ketu bai nos ta hañando persona ta bishitá nos ofisina sea pa sera e plan òf pa informashon. I semper mi ta bisa at least kuminsá na informashon i djeinan bo ta disidí ki tempu òf ki fecha bo ta habri bo seguro, pero sigur un seguro di entiero ta hopi importante. Pa na momento cu algo sosode bo sa cu bo ta lagando e dolor caba cu bo no tey, pero at least e parti funeral ta cubri cu nos no mester bay sea haci prestamo of recauda fondo con pa cubri e intiero. Danki pa tey. Danki, Exito. hopi danki pa e espacio. Tur cos bon pa bosnan. Feliz merdia verder. Esaki ta personalnan di Nagico hunto cu nos den studio na e momentonan aki pa trece algun informacion riba nan campaña. Y nos tin mas entrevista, nos tin hopi informacion mas pasobra. E trabounan bou tera a trese ha mi tabata sa e kos aki bo sa. Mi a bisa mi koleganan awor ei pasobra ora ku nan so e hendenan kumsa keha restaurantnan ei banda ku tin rònt di Columbusstraat banda di Gaucho bai aden ei den Verboden ei awèl nan a kumsa kuestioná ku ainda kon ta kla loke a resultá ku loke mi a pensa Te kaso. Nan ta nan ta kibra kaminda despues ta resultá ku tin kabel ku bo por mishi kuné, ku bo por koba kinan. Nan direpente nan a deskubrí tur tipo di kabel ku riol ku ta pasa. I esei ta pone ku bo ta perhudiká e negoshinan ku tin ei banda, ya. Dewe ménos sa kiko tin e bou i i te ora nan bai kontrolá kiko tin. E ora nan bai wak e mapanan etsetera etsetera pa nan chèk kiko ta loke tin ku ta bai robes i banda. Pero promé ku nos kontinuá ku enter e final dje notisiero, awor ki ya kaba ku 23 minüt pasá di un or, mi kier a ku nos ta riba YouTube, riba Facebook page di 24 ora, Radio Boguia 88.9 i tambe nos ta riba kanal 55 di cable Dutch Caribbean TV ku nos amigunan rumannan di Boneiru. Shownan Blossoms ta habrí Djadumingo, dia di mama. Anto skucha kiko nan tin pa bo. Nan tin pa kuminsá un sangria ku e crispy fruit, fresh and crispy fruit, ok. Nan tin appetizer ku ta un salada òf un chicken corn soup. Tambe nan tin kumindanan, un kombinashon entre blossom spicy beef I tambe sesam e cabaron tambe den e caso aki i tambe nan tin tambe fried rice i tin dessert un special mom's dessert e ta kosta 33 dollar pa cabes anto mi kier a bisa bo cu nan ta habri pa lunch scucha bon 12 pa 3 Nan ta habri pa lunch djadumingo, dia di mama. Pasobra normalmente nan no ta habri djadumingo. Pero djadumingo awo Blossoms ta bai habri di 12 pa 3 i tambe 6 or pa 10 or. Dia di mama. 6 or pa 10 or pa dinner. Esei ta dia di mama. No lubida. Tambe shownan kòrda riba Cool Squad ku ta na San Nicolas ku a pick up feroz. Hendenan pueblonan di pariba di brug a reakshoná fuertemente i ta sostené Cool Squad na San Nicolas. Nan ta habri awo na Weg Cerro Preto number nuebe, number di telefon 583 6367 i nan tin nan airconan i nan piesanan pa bo airco, piesa pa dryer, pa wasmachine, tur esei nan tin pa bo. Kòrá tambe riba candle oil, e mihó azeta, zeta butter kòrá, tapa preto. Esei ta e azeta di candle oil den tur supermerkado bo ta haye, pa motor di outo, motor di boto, pa transmission, etc. Etc. Minsa Canoso sta warda riba bo. I kòrda tambe ku diestres di mei djasabra ta bai tin un aktividat kompleto kompleto na Palo Marga atrobe, un show di ambiente ku adrenalina shownan. Auto show kompleto. Ta bay tin un show cu show y drama. E ta bay cuminsa, ta bay tin MC nan cu ta bay entretene, pone ambiente, muziek. Ta bay tin registracion di driver dia diesdos di mei. E dia diestres di mei djasabra, porta ta habi tres or, evento ta ranca sali cuator y bo ta haya bo ticketnan for di trempan caba cumpra. Sí, bo por kumpr'é na Citgo Esoville, Citgo Boulevard i tambe Mindo Tire Shop i di Roti Spot. 35 eldo, 35 eldo pa entrada, ya, e early ticket. Anto bo por kumpra di bo tambe, buska bo ticket for i trempan pa asina bo ta on, bo ta on ariba 13 di mei Na Palo Marga cu ambiente, adrenalina y mañana nos ta bay tin entrevista cu nan tambe. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba cu weganan di number di catochi cu dos, tres y cuater cifra cu premionan bon bon paga. Esey ta Bequi Lottery. Catochi! Bequi Lottery. Ecotec ta. Ecotec ta pone un baki sushi pa bo si bo mester, pa lanta tur loke ta material di konstrukshon. Tambe nos ta pone baki sushi pa kas, barinan domestiko, i tambe nos tin nos bakinan di sushi pa negoshi. Yama Ecotec awe, hasi un servisio di Ecotec. Taco Bell tambe ta warda bo. Taco Bell ta habrí na Santa Cruz, kompletamente renobá. Esta e drive-thru. E dining room tur kos ta habrí kaba. E kushina kompleto tambe. Pasa saboreá bo taco na Santa Cruz, Taco Bell Santa Cruz, Taco Bell na Kini Kini Building patras di Korte i tambe ariba Sasaki, Taco Bell e fast food mas barata na Aruba. Autocar tin bo autonan di koriente. Bo ta bo ta kore bo auto di koriente, Autocar tin bo auto di koriente. Esei ta pa bo auto di koriente. E nos ta bende autonan pa famia, SUV, tur e autonan aki nos tin pa bo na Autocar. Shownan Primito Pest Control te raton matadó, flit paden, flit pafó. Esei ta ku Primito Pest Control. No laga kakalaka, fruminga, raton, djaka bira un problema. P'esei, buska manera di laga Primito mes handle kos pa bo. Yama nan awe 588 4000. Wine and Dine su restaurantan ta kla pa dia di mama, ku brunch, etc. Esei ta restaurantan. Bo ta haya e Surfside Beach Bar kinan pa bou di kura di aeropuerto. Ya kaba fin mainta bo tin bo koi kome sabroso, bo desayuno kanti awa. Y tambe Café de Plaza, Que Pasa, bo ta haya tambe Salt and Pepper, Fishes and More, Mumba, Hadi Curari, Mumba di un brunch brother. Si, si, bay Mumba, bay saborea bo brunch pa dia di mama, hiba mama come na Mumba. Hopi dushi mes. Y Ernesto Bermudez ta warda bo, pasobra e ta soluciona bo problemanan di djente. Esey ta Dental Solution, e clinica dental di mas moderno na Aruba. Si bo no ta kere mi, punta Patrick. E sa. Y awor aki nan tin un campaña awor aki, caminda cu nan ta design bo sonrisa, design e smile di bo y cla bo ta. Shonan cora bon cu Airtec tambe ta celebra dia di mama cu gri y Airtec y nan ta bay tin un one day sale djasabra diestres di mei. Scucha bon. Airtec ta bay tin Un dia di benta special pa dia di mama y bo ta haya airconan pa shete shen nobenta i nuebe florin. Djasabra, diestres di mei, nan ta habri di ocho or pa diesdos or. No tin delivery cu e sale aki. Airtec ta super orguyoso di presenta Gree, e number one brand di airco na mundu. P'esey mes, pone bo tambe un add-on, un voltage protector, Y upgrade bo garanti y proteha bo airco nobo di e coriente instabil cu tin na Aruba. Esey ta wak bo cuminsa reserva di bo 583 9944 pasobra Airtec ta on cu dia di mama. Apex Cement Apex Apex ta warda bo pasobra nan tin e cement di mas fresco pa e pueblo di Aruba. Esey ta Apex. Apex ta situa Apex situa na Barcadera. Nan tin bloki, paver, santo pa bende bo tambe. Tuma contacto cu nan awe mes na Apex y haci uso di servicio. Nos mes ta bin deliver esaki pa bo. Post Aruba NV. Ta on ku su servisionan korporativo profeshonal, rápido, konfiabel n'e preisnan di mas kompetitivo. Nan tin pa entrega rápido, entrega ku prueba, proof of delivery, entrega di invitashon, servisio di boude, servisio di kurir. Tur esei ta parti di servisio ku nan ta duna na ku nan ta duna na Post Aruba NV. Island Finance. Tin un suma di plaka ku abo mester pa hasi bo soño bira realidat. Bai Island Finance i kla bo ta. Bo ta haya bo suma ku bo tin mester pa hasi un beibou etc. Etc. Bin saka nos. Gloria ta warda riba bo pasobra einan bo ta haya dushi restauranten pa kome dia di mama. Por ehèmpel, Olive Garden, bo ta haya PF Chang, Sizzle. E muchanan por hunga na Stay and Play. Tambe bo por bai un rato einan na Gloria bai wak bo movienan. Of bo ta haya bo Starbucks for e trempan, bo ta haya un area kaminda ku mesa ku stul bo por sinta traha trankil hasi bo trabounan. Tur esei ta parti di loke Gloria ta ofresé komunidat di Aruba. Bo ta haya tambe e. E lugar di come pizza pizza, bo ta haya ice cream, bo ta haya lettuce eat, bo por come gezond. Asina ta pasa un rato, nan ta warda riba bo aya na Gloria pa pasa momentonan dushi cu ambiente entre otro cu famia y amistadnan. Un seis sinku ta e nomber di forenses si bo ta envolvi den un accidente, yama un seis sinku awe mes. Un seis sinku, yama nan awe pa nan bin documenta e accidente y ora bo yega na bo seguro, Tur informashon tei kaba. Esei ta danki na un seis sinku. Kuida bo lomba ora bo ta sinta oranan largo na un stul i esei ta ku Sit on This di Office Systems Aruba. Bo por haya stulnan di diferente koló si bo ta deseá, pero importante ta ku e ta e mihó stul di ofisina ku tin na Aruba. Bo ta bai na Office Systems, Servisio ku hopi amabilidat, nan ta yuda bo i di mes bo ta haya tur loke bo mester tambe pa bo ofisina. Bin serka nos pa bo administratie etc. Filter, fuel filter, air filter. Pasa serka nos un rato. Nos tin un luga ku tur kos ku bo tin mester aya na Carquest ku ta warda riba bo na Piedra Plat. I si bo mester un piesa pasobra na Aruba bo no ta haya, awel e ora ei nos ta manda buska e piesa pa bo sin problema. I si bo ke bai biaha, awel e ora ei bai book bo ticket no. Bai na Fast Ticketing Branch y nan ta book bo ticket pa bo sin problema. Esey ta Fast Ticketing Branch cu ta keda na L. G. Smith Boulevard. Y si bo tin carga pa manda di Aruba, Corsou cu Boneiro, nos por yuda bo tambe cu esey sin problema. Pasobra nos tin nos mes un avion di Fast cu ta hiba tur cos pa bo. 588 0640. Y bo boter di gas ta warda riba bo. Boter di gas chikito. P'asina bo kushiná. 592 7292 Si bo mester gas pa komersial, pa nan bin yena e tanki grandi ku bo tin, awèl esei bo por yama nan i bo ta haña mas informashon. Pero e bòter chikito, bin serka nos na Tanki Flip, drive thru, bo ta pasa, paga i ora bo yega patras nan ta saka e bòter bashí, pone e bòter nobo pa bo sin problema, yen, limpi, bo por bai kuné. Kampion Self Service ta warda bo ku bo piská no, bo piská, bo pikuda, bo piská kòrá, tambe piská kòrá na mochi, bo piská kòrá na na mochi kòrtá, nèchi ku su pida kabes pa sòpi, tur esei Kampion tin pa bo, pasa bishitá nan un rato, Nan ta warda ariba bo aya na kampion ku siboyo pika temperá, pan dushi ku drigidèk, pastechi, krokèt, hamburger, hamanek mainta. Tur ta ei pa bo aya na kampion. Asina ta pasa buska bo filet di tuna, tuna steak, kabes ku wan steak pa sòpi, mochi di piská kòrá, mochi di piská kòrá di pargo, I tambe bo picuda. Tur ta wak riba bo na campeon. Laga nos bay continua cu mas informe cu nos tin. Nos tin hopi informacion ainda pa prome cu nos caba awe. Pero nos tin hunto cu nos na momentonan aki Brazil Taekwondo hunto cu nos. Pasobra hala un tiki dilanti microfon. Bira e microfon un tiki pa bo. Bira e microfon bira esey si bira esey un tiki pa mi. Juist. Ok, nos tin e personanan, representantenan di Brazil Taekwondo cu ta bay papia cu nos un rato. Ariba actividadnan di, como e sa, di deporte cu nan ta bezig cu nele y ta bay tin competencia na Aruba, mas cu un competencia pa un competencia final. Tur esey ta bay tin. Pero. Señor Klaber ta kinan, meneer Clifford tambe ta kinan. Awo, señor Klaber kumsa konta nos un rato kon ta ki preparashonnan, pasobra bosnan tin un plan, òf Clifford ta bai konta nos, bosnan ta bezig ku un plan di nannan pa diferente aktividat i finalmente klousurá ku un kos grandi. Konta nos. Korekto. Dia bishete awor nos tin Kas Bon Cup. Esaki ta esun e prome di e series ku nos tin. Kinan tin un boboa, Kas Bon Cup. Den e Kas Bon Cup ei ta bai tin un referee internashonal ta bin pa supervise e kampeonato i plus ta bai tin un miembro di Dedo True Score tambe, esun ku ta mak mee ku e sistema elektroniko tambe ta bai supervise e kampeonato tambe. So esaki ta bai ta un kampeonato ku ta riba un nivel. Ku ta un kampionato riba nivel pa ultimo pa ora nos kaba ku e series ta bai tin e best of the best. Esaki ta full internashonal, e ta open. Ke men tur e paisnan ku ta Merka, Kòrsou, Aruba, Mexico, Puerto Rico, Argentina, you name it, lo ta bai ta presente na e ultimo di e series ki. E mihónan di Aruba, e mihó skolnan di Aruba ta bai partisipá na e. Eventonan ku ta kuminsando di Cas Bon Cup te na ultimo ku ta Best of the Best. Ok, ok. Anto e fechanan ta varios? Korekto, si. Ke men e ora ei ta bai tin e e koki ta trese hopi hende djafó. Korekto tambe. So mi ta mira diferente bandera akinan, Merka, Argentina, Surinam, Hulanda, tur ta bai ta na Aruba, Kòrsou, México. Un kos kompleto ku kita. Esaki ta algo di añas kap ku nos ta organisando. Ok, ok, ok. Pero covid a bin aden anto nos a tin un break. Ses trobo rato. Si. Ok, anto kon boso ta bai hasi? Boso ta bai kobra pa hende drenta? Ta kon ki ta bai ta? Na unda presis boso ke pone? E evento ku ta bai bin awor Cas Bon Cup ta bai ta na Senti Bayo Brazil dia binti shete. Ok, ok. Esei ta e promé ku ta bai den series e. E ta nochi, den dia? Den dia. Informashon a wòrdu mandá kaba pa e skolnan na di Aruba. Ke men nos ta spera tur presente pa e kampionato aki pa nos kuminsá ku e series pa nos lift up e spirit ku tin na Aruba paso kon ku mi ta wak el a kai hopi pero hasiendo e kampionato aki ku tin e seriesnan ta bai boost up e E taekwondo spirit ku tin na Aruba. Falta di kompetensia tin biaha ta pone ku e e e ta e ta kibra un deporte? Falta di kompetensia? E ta e ta Style asina? E ta e ta var. Falta di kompetensia, falta di training, falta di personahe. Tur kos ta hasi un efekto pero poko poko nos ta bin bek unda ku nos tabata ta den nos prime di taekwondo. Abo sa kuantu kuantu team di taekwondo tin na Aruba? Kuantu club? Ocho. Ocho. Ocho club. I bosnan, bos tin basta miembro. Ruman, mi tin mira ku bos ta lanta mardugá, bos tin hopi disiplina. Pasobra di bia sinku ora di mardugá kaba bosnan ta den training pisá. Ke men no ta kos ku bos ta sali for kas sinku ora. Sinku ora bos ta on. Kumsa trempan pa pa kaba trempan. I wanneer Clifford ta bisando el a tuma e liderazgo over di Brasil Taekwondo Stichting. Dus e tin un agenda extenso ku lokual ke hasi ku bin bek ku Varios cos cu nos ta haci antes. Anto esaki ta pa mi amigo nan Brian. Nos tin rifa pa bo. Brian? Si, es amigo nan, no? Nos tin varios. Si, nos tin rifa. Da Brian so ta cana yega seca bo cu rifa. Si bo tambe tin rifa pe. Si, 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 si. Se tu beta tema cu mi ta gana di car wash. Pero nos ta haci hopi actividad den pasado. Pero mi a bisa covid a bin aden anto cos a tranca. Pero ki ta pasa bo aki cu den mundo di taekwondo? Covid a pa Covid a bin aden, tur kos a paralisá un rato. Awoki tur luna tin un kampeonato internashonal i pa bo yega na nivel na unda nos ta ta antes bo tin ku kompetí, si no bo ta keda atras. Bo tin ku bai afó bai kompetí? Si. Pa bo keda ku bo high level? Si, i awoki tambe tin e parti di ranking, dus si bo ke keda den e ranking bo tin ku kompetí. Si bo keda atras bo ta perde e bataya. Bo ta bai atras? Si, anto esei ta kosta plaka. Esei mi kier a bisa bo, di nan mi kier a bai ku bo, pasobra mi ta mira bosnan ta bisa, bos ta pidi boso permiso di polis, bos ta haya boso permiso i den weekend bos ta riba brug i nan ta pidiendo e pueblo ku ta sostene bosnan tambe. Pasobra e kompetensia, e deporte tin su kosto. Ta solamente si bo keda na Aruba bo ta, asina mes tin kosto. Si, pasobra loke ta pasa ta ku. Tin sin tin asina tantu kompetensia ku bo tin ku eskohe kua bo ta bai kua bo no ta bai. Pero bo ta buska esun nan mihó unda bo ta haña e mihó kombatenan. A kome anto esei ta kosta plaka. Anto pa yega unda bo ke bai manera Cliff a bisa otro aña nos ke bai bek Korea. Pero tin plaka na kaminda pa taekwondo segun e minister. Wel no se sa di esei pero kinan nos ke bai bek unda nos a bai dos. aña tras di otro. Si, na 2015. 2015, 2017. Bo sin top top bringador den boso club? Bon, awo Cliff a splica nan mas di e team. Ok, despues di covid cu tur cos, mane Alberto Cabra bisa tur cos a a fal uit. So kiko ta awo, nos ta cuminsando fei cero, nos tin un team nobo, ke men nos tin un generacion nobo full, ke men nos ta cuminsando fei scratch cu Brazil Taekwondo. Pero e muchanan cu a haya pa Brazil Taekwondo caba tin hopi talento pa bien den, so spera hopi bon cosnan di nan tambe. Spera hopi cos bon di nan, hopi bon. Y edadnan con e ta? E interes di edadnan pa bringa, pa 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 haci deporte anto? Mi tin hopi di nan ta bou di dies aña y mi tin tres cu ta riba diesdos aña. E ta picking up basta, mi a haya un mucho mas nobo tambe. E ta dumi na gymnastics cu cu modelaba. El a bin train un dia, el a gust'é, anto e dia tabata hinke den su rutina tambe. Den su rutina, Sí. menta mas cos Mas ariba su cos den kapstok. rutina. Hopi bon. Mi ta contento cu boso cu bosnan ta sigui pusha pa e muchanan pasobra e ta un trabou hopi pisa. Meneer Klaver, mi ta wak bo oranan largo di mainta, ora solo sali te ora solo baha. Anto mi ta pone mi mes. E homber ki tin hopi amor pa e deporte aki y pa pusha muchanan pa yega na un bon ranking y un bon pelea na final. Clifford a bisa no e prome biaha cu nos a bay Surinam tabata basta aña pasa, nos a bay cu diesun mucha y nos a haya bati. Ah, e tempo ey? Si, tempo ya. Awor no. Awor no mas. Mucha antes Parti sla. Si. Desi ora Pero bo mester a pasa tuma les ka Michael Williams, el a enseña bo kon ta brinca karate. So, entonces Surinam. E kos ta ku nos a bai ku ainda ku ahunda algun mucha ta train ainda, manera Josh, Deo, Zion ainda ta aktivo den taekwondo, nan tur a haña sota. I awor bo a bai bek pa nan despues? Ah no, si, laga kere splika ki a pasa despues. Konta nos hom. E prome biaha, prome biaha ku nos a bai biaha, ku nos a sera nos team prome biaha ku nan a invita nos pa bin train na Surinam, mi ta kòrda ku nos a topa Surinam prome biaha, segun mi ta na 2008 òf ta 2007, nos a bai un camp training na Kòrsou, tempu ku Kòrsou tabata aktivo ainda, nan a invita nos pa Surinam's Open, ta tempu ei ta tin hopi junior, nos a nan a manda juniors, pero despues par tempu. Ora ku Brasil Taekwondo a sera forsa, nos a bai pa promé bia afó ku e muchanan. Manera Alberto Klaber di, nos a haya un sota di Nos a bai pa mundu. tuma sla. Nos a haya un sota di mundu i un hende no a gana. Anto manera di e lema a sali, Train hard, fight smart. Pero boso lubidá si? No, nos nunka lo lubidá. Nos a bai bèk i nos ta ta bezig ku nan a bin ku e open, despues nan a introdusí TK five, Team five. Sinku hende ta bringa kontra sinku otro di e team. Nos tin esei konsehutivo ganá di tempu ku el a wòrdu introdusí i e rifa aki tambe ta wòrdu kontribuí tambe pa nos siguiente duelo ku e Brasil Taekwondo ku ta e TK Fight na Surinam pa binti 24. So mi ta spera pueblo kooperá. Esaki ta un di e metanan ku Brasil Taekwondo tin pa hiba e team nobo pa eksperensiá tambe kon e ta eifó tambe. Hopi bon. Awor unda por haya bosnan si mester tuma rifa etcetera pasobra bos ta bos ta bende kinan tambe riba riba brug e dianan aki bos ta bay tey of? No, nos tin vergunning pa cierto dianan so. Dus djabièrnè, djasabado, djadomingo y fin di luna. Esei ta e dos simannan ku nos pidi pasobra e ta bira un tiki absurd si bo tene nan tur siman. Si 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 si. Tur hende tin nan trabou, tur hende tin nan kono pa hasi, dus si ta programá ku vergunning nan tey. Y e ta bay bon. Si, si. Nos ta haña hopi ayuda, hopi ta deposita. Hasta monetario ta pasa deposita locual cu nan tin. Y e ta bay bon, no por keha di esey. Pueblo en general, vooral e automovilista, nan ta cobra hopi, vooral cu e colect. Nan ta pasa tira cu. Taxista tambe ta pasa tira cu. Si, si. Polis tambe a wak. Si, polis ta pasa, tur hende ta pasa. Tur hende ta pasa. Mi ta contento. Probecha e ora pa boso pidi hendenan pa sostene bosnan den e eventonan cu boso bay tin den rifa. Unda por haya bosnan pa e rifa? I kuantu kosta e rifa? Ok, e promé rifa ta bai ta un premio di mil florin cash. Pa haya tekennan bo por hunku pasa serka mi mes, Clifford Rasmijn. Bo por haña mi riba Facebook mes, riba mi nòmber Clifford Rasmijn. Pa verder informashon kontak mi, mi lo pasa bo mas informashon, lo pasa bo mi number, kontakspersoon. I ta bai tin e mayornan tambe huntu di Brazil Taekwondo tambe ta bai ta rònt ku e rifanan. So. Spera tur hende ku koperá pa nos yega nos metanan ku nos tin. Esaki ta e promé di hopi, so ainda falta mas pa bin. Falta mas pa bin, hopi bon. No, pasobra e koki manera bo bisa e ta kosta plaka. I e muchanan ku hasi ku ta train kier mustra nan forsa tambe, no solamente na Aruba, pero pafó di Aruba tambe, i saka kara di nos isla, ku tambe ta importante. Wèl, e invitashon e ora, si bo tin algun informashon mas, pa e promé evento ku bo ta bai tin, ki dia i kon tur kos tin ka den otro, unda por haya ticket òf kon ta na porta, etcetera. Na e evento di Cas Bon Cup 27 ta bai ta na Senti Bayo Brazil. Ta spera tur hende pa ocho ora i mei pa nuebe ora nos kuminsá i e ta bai ta na porta. So ora bo yega einan bo ta bai haya bo kobrá na porta. I nos tin tambe un otro evento ku nos ta bayendo tambe. Nos ta bayendo un True Score International Open tambe. I komo mi ta wak tambe nan ta bai tèst e sistema nobo tambe di generashon number tres den e kompetensia aki. Esaki ta algu hopi bon ku nos ta bai mak mee tambe aden. Anto. Si tur kos bai bon tambe nos por tin e Generation 3 tambe pa best of the best den e ultimo den e series. Nos ta bai tene. Hopi bon. Éxito ku boso ku boso evento, éxito ku boso esfuerso ku boso ta hasiendo pasobra e hende mester komprende ku aparte ku boso ta hasi koki e ta e ta hopi tempu di bosnan bos ta hinka den e deporte i i tambe Apart di tempu ku bo sta hinka den, bo stan ta zòrg pa e muchanan no bai den mal kaminda den sierto sentido. Bo tene nan okupá ku un deporte. Esei ta importante. Un deportista mas ta un kriminal ménos. Sí, esei lokual Joshua a bisa nos. Ah, el a bisa boso? Oké, bon. Sí, sí, sí. Joshua a bini a depositá su plaka i di ta apoyá, sí. Joshua Bryson. Ora ku bo sigui debe, e ta bon brinkadó ke men. Tira sla. Pa bo sa. Aruba danki y esakinan ta ta bai tin hendenan grandi djafó. Ah si, awor i mi a bisa den e prome Cas Bon Cup ta bai tin un referee internacional cu ta bai mak mee, esaki ta e referee, Andy Gopawa. E ta un di refereenan internacional cu tin bin, so den nos campeonatonan ta bai tin diferente refereenan internacional cu ta bai ta mak mee. So e e competencia ta bai ta up to date, hopi na nivel y no ta bai tin foutnan cu ta pasa eynan. So nos ta riba un top level kinan. Hopi bon. E ta e referee shownan, bo por mo pire awor aki riba e pantayanan di 24 ora enfoke riba YouTube. Referee di mane curva aki ke men si boso no bringa bon e meta e meta tira sla. Si, si tin mester. Y si bo haci fout dale ref un skop e ta contesta bo. Éxito pa bosnan di Tur kos bon, Klaber, tur Brasil kos bon. Taekwondo. Sí, ke bon trabou, ruman. Bo mesa, nos mester Sin di miedo. hende na manera bo asina kinan, manera Spit a bisa wori tambe, pa yuda e muchanan aki i i saka nan i i hiba nan na e siguiente nivel, no di deporte so, pasobra loke ku Klaber ta hasi ta mas bien e ta formando lidernan, hendenan ku no solamente mañana den deporte di taekwondo, pero mañana ta bira lider den komunidat, un bon trabou, nan siña respet, disiplina. Ku lamentablemente hopi bia no ta ni siña na kas, pero ora di taekwondo kla por ta bira tata pa hopi di muchanan aki yuda nan i i mañan e úniko satisfakshon ku bo tin ta ku bo ta mira e persona ki a forma su famia, e tin un bon trabou, tin su señora, su yunan etcetera, bo tin ey un problema di ménos. I esei ta trabou ku hopi bia e mes no ta papia di dje, pero esei ta lokual na final di la kuenta ta lokual ta tradusí den e esfuerso grandi ki ta hasi. A base personal hinka hopi di su meun sèn, hopi hende no ta komprondé òf no ta ripará òf no sa. Pero hasi hopi esfuerso personal hinka hopi ora di dje mes ku e por ta tabata den su negoshi ku su famia, ta hink'é den e deporte, hink'é ku e muchanan aki i bo ta mira lidernan nobo ta paresé manera Clifford ku ta bini awoki ta tuma over i pa sigui ku e e trabou importante aki padilanti. Un pabien na no solamente na Klaber, na Taekwondo pero na tur pasobra hopi lider tin den komunidat Ku hopi biaha bo no sa, bo ta skucha di nan 30 di aprel, 27 di aprel ora di di lentjesregen, bo ta mira algun di nan ta haña un un kondekorashon. Hopi biaha esun ku ta traha mas duru no ta wòrdu kondekorá, no sa di dje, pero ta hopi hende ora ku abo djasabra ta drumi te lat òf djadumingu bo ta drumi te atardi, hopi di nan ta lanta mainta trempan bai vèlt pa bai yuda bo yu pa bo por keda drumi na kas, pa bo tin un dia liber. Ta e menernan aki, ta e coachnan aki, ta esakinan ta duna di nan. Enton mañana bo ta wak bo yu ta bai bon, bo ta bisa, Hom, tremendo, hom, ama lanta yu. No ta bo, brother. Tu djasabra, djadumingu bo drumi. Ta e coach di taekwondo, di beisbòl, di futbòl, esun ku a sali for nan trabou, kore bai coach bo yu pa bo bai dal dos rebes, anto bo ta pasa laga e yu na vèlt. Ta nan ta hasi trabou aki. Enton tin bia ta bon pa realisá i duna danki tambe, paso hopi bia lamentablemente e danki ta bin manera na pia en bes ki bin ku outo. A bira un ora mas sinkuenta minüt. Mientras tanto, Minister Geoffrey Wever a reacciona despues cu ya caba kehonan ta drentando relaciona cu e asunto di e trabounan cu tin retraso den Columbusstraat cu ta stroba parkeo etc. Etc. Y ta bisa lo siguiente, Minister Geoffrey Wever, Trabounan bou tera a trece retraso pa trabounan di embecimento den Columbusstraat y Wilhelminastraat. E proyecto di revitalisacion di fase uno pa Oranjestad a topa cu algun trabou di infrastructura extra Bou tera relashoná ku un tuberia di sistema di riolering. E problema aki ta ser abordá pa por sigui ku e trabounan di embesimentu. Despues di a kuminsá kita tur loke tin eksistente, a bin konstatá ku un bakprofil, esta un tubu di konkret kibrá. E trabounan di revitalisashon di Oranjestad ta un proyekto hopi importante pa nos isla i lo tin un impakto positivo riba ekonomia i turismo. Mirando ku Wilhelminastraat i Columbusstraat ta un área ku ta risibí hopi molèster di awa den tempu di yobida, ta importante pa e tuberianan ta den bon kondishon pa no trese molèster innesesario den futuro. Tambe, na e momento aki, DOA ta trahando pa bo solushoná e problema ku e tuberia aki pa asina kontratistanan por sigui ku e trabounan aki di rehabilitashon. Apesar ku e kontratiempo nos ta spera ku e trabounan aki lo keda kompletá den un periodo di tempu mas kòrtiku posibel, Minister Wever a komentá. Minister Wever a expresa cu comprension p'e sentimento a expresa su comprension p'e sentimento di comerciantenan di e area y ta pidi nan disculpa y alabes comprension pa cu e situacion. Ta haci peticion p'e pueblo di Aruba sigui sostene e comerciantenan di e area durante e periodo di trabou pa por logra un Oranjestad revitalisa y bunita pa tur hende na Aruba y e turistanan cu ta bishita nos isla por gosa di djele. Den e mesun rosea, Benny tin un bista aki, mi manda un potret pura pura pa abo ki e. E wak nan wak nan mesora kaminda ku a tuma nota di trabounan ku ta tumando lugar pasobra ate aki wak e potretnan ku mi a kai manda bo aki ok Ok. Te aki, bo ta mira ku awe mainta, awor ei, un rato pasá, biniendo ofisina, m'a mira ku tin, da promé ku mèrdia, trabou na tumando lugá, nan a kuminsá midi e wak di polis bieu, Wilhelmina Straat 40. Segun mi tin un plan di nan bo sa. Tin un plan, tin un plan, segun mi, entre gobièrnu ku sektor privá. I nan a kuminsá midi kaba. Ta mas sektor privá si. Ok, awor ei, Gobièrnu tin plaka, tin modo di muri. Pero pa bo tin un bista awor aki, tin un kompania privá di kontratista ku ta bezig a kaba ku e asuntu aki. Pues esei ta loke nos kier a trese pa e komunidat di Aruba, pa informá bo ku e desaroyo tin konan andando, e lugá di bèrdat ta mahos, e ta kuminsá kai konan, glasnan, bentana kuminsá kai kaba, speren kai riba hende, mata hende ora ku nan pasa. Pero esei ta kos, tin movishon, tin movishon, e lo bai dura largo, pero tin movishon. Mientras tanto, Maneo a bisa bo Speed e e e nos vriend, nos vriendje Anthony Ruiz ta boos. Pero en bes di bai pluk een roos, e ta boos. Pero en todo caso el a saca un un rato pasa 22 minuut nan a publica riba nan pagina Benny, riba nan pagina di Facebook nan a publica lo siguiente. E resientemente, dia ocho di mei, 24 Ora a publiká un artíkulo unda ta menshoná ku Arulex komo direktor ta tuma desishon pa keda sin respetá sentensia di hues. Tambe a papia tokante esaki durante e programa Enfoke i a menshoná ku direktor di Arulex no ta respetá sentensia di hues. Oke. Arulex ta lamentá ku 24 Ora i esnan ku ta partisipá den e programa Enfoke Bon, bo por skibi Patrick ku Speed, want e no di skonde. Ta deliberadamente hasi deklarashonnan infundá ku por tin konsekuensia grave. Pa es motibu lo prepará pa entregá un keho penal kontra di esaki na Ministerio Públiko. Awor e parti ta bin. Awor el a kabi, el a kabi hunga hòmber tira mokete, awor e ta bai bin pa atmití Loke ku Enfoke a bis'é i a tild'é di dje. Awor ta bin, skuch'é, Speed. Arulex ta un kompania ku ta fungi komo Trust Service Provider. Pa por duna tur servisio relashoná ku esaki, Arulex a risibí un vergunning, un permiso, di Centrale Bank van Aruba i ta bou supervishon kontinuo di Centrale Bank van Aruba. Arulex ta mantené su mes dentro di e márgen di lei i den kuardo di esaki ta respetá sentensia di hues. Awor ta bin, komo direktor, Arulex no ta disidí pa ningun kompania sin konsultá promé ku su kliente komo ku tin regla ku ta apliká entre e Trust Service Provider i e kliente i Arulex ta tene su mes n'esaki. Ke men, loke bo ta bisando mi ta, meneer Ruiz, ku ta bo kliente ta fout. Ku ta bo kliente na bo opdracht pa sigui ku konstrukshon ora ku hues, ora ku korte a duna òrdu pa para konstrukshon for di febrüari. Bes ku bo ta bon abogado pa defendé, bo ta, bo ta, na medio kaminda bo ta trompiká. Bo ta trompiká. Ke men awor bo ta bent'é riba e kliente, riba Mariton, riba e spañónan. Pero na Kámara di Komèrsio ta Arulex Trust ta direktor. Anto hermano, pa bo kobra nan tur luna, pa bo para direktor pa nan, e ta bin ku lusten en lasten. Anto awor bo tin ku deal ku e lasten. Chup'é! Awor bo tin pa chup'é. Pasobra abo ta direktor, abo ta abogado i abo ta advisor di e minister ku ta duna tereno. Awèl, bo ta konflikto di interes i bo por bai riba Facebook, bo por yora, bo por bai òfisir, bo por bai tur kaminda. Bai fièrnu si bo ke! Pero nos ta denunsiá bo pasobra bo ta fout bezig. Bo ta un abogado haragan golos. Pasobra bo ke kome di tur sako, sako links, sako rechts. Asta double cross bo hendenan mes. I sako patras. I bo ta konosí pa double cross bo mes un koleganan di abogasia, anto awor bo ta ña bo den baina. Drenta di patras bin ku karchi. Aha. Business card. Bai duna business card awor, bai parti! Awor tin mes un kliente nan ta rabiá awor ta buskando otro abogado. No bin yora ku enfoke. Bai yora ku bo mes. Pasobra bo ta un abogado ku ta bo ta hasi konflikto di interes pasobra bo ta bisti demasiado pèchi. Centrale Bank Bo tin un stul den Kokolishi, bo tin un stul na Arulex, bo tin un stul tur kaminda pa bo sinta. Awo, bèrdat Centrale Bank ta supervisá kompanianan ku ta hasi trust service, ta bèrdat. Pero a Centrale Bank, señora Jane Semeleer, no sa ku bo ta direktor di Three Rivers i bo ta abogado di Three Rivers, anto atari bo ta sinta den kokolishi ta bisa ta bisa men pres, esaki si, esaki no, esaki si, esaki esaki ta nos kliente? No, dun'é, esaki ta kliente di Speed? No, esaki ta warda. Ha! Bo ta komprendé, ruman? Esei Centrale Bank ku ta supervisá, Centrale Bank ku ta supervisá tampoko ora ku tin un sentensia di korte na febrüari ta bisa bo para tur trabou na Secrets Baby Beach Resort. Anto boso disidí sigui. Anto bo ta laba bo man bisa, No, ta mi. Ta ami ta direktor, pero e kliente ta disidí. Awel! Abo ta direktor. Ora e koki bai korte, korte no ta wak ken ta kliente. Abo ta direktor. Meskos ku ora abo ta direktor di un kompania, e kompania ke sin paga belasting, abo ta responsabel. Ta p'esei bo bo para trust service pa ken ku ta. Pero paso bo ta golos. Mi tin ku keda usa e palabra i ku bo, boso bo ta un haragan golos. Abo i tur bo abogadonan ei den, pasobra boso ke strika. Ya Anto, wo vooral. anto en bes ku bo ta, bo ta, bo ta tene bo mes na margen, bo ta bisa, oké bon, si ami ta direktor, ku Arolex ta direktor di e hotel, e ori mi, mi, mi moral, si mi tin, mi moral mester bisa mi, laga mi hire in un otro bufete di abogado pa nan bringa e zaak. Pasobra ami no por bringa pa mi mes. Esei un abogado íntegro, un abogado, un abogado ku tin moral lo pensa. Pero ora bo no tin moral, i bo no ta íntegro i Raad van Advocatuur a señalá esei kaba den pasado ku bo no ta un abogado íntegro, anto e ora e kone ki ta pasa bo? Anto di pueblo mester sa ku bufete di Cruz, Wever en Ruiz ta konflikto di interes i boso ta un kompania i abogadonan haragan golos. Anto p'esei awoki boso ta den bad spot i asina di keda. No bai na OM. Boso ke boso ta bai Hulanda di biaha ke PG nobo. Bai keha unda ku bo ke. Pero niun hustisia no por bisa media ku nos no por kritika bo algu ku ta un uitspraak di korte, ruman. Ta hues, ta publik. Nos ta interpretá e uitspraak di korte i korte bisa ku ta imposibel ku na Secrets boso ta bezig ta konstruí si el a duna opdracht na februari pa para ko. Awor ken bo ke kulpa? Pero nos lo sigui e kaso aki. Hopi di ser. Speed, ayer tardi nos tabata invitá pa un fiesta. Anto nos a sali pa bai e fiesta, pero nos no a yega pasobra e auto a koi un un rumbo robes. Anto yori nos no a logra yega na e fiesta. Pero ainda mi ke yama e señora pabien, pasobra el a masha rabiá, ta fiel, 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 fiel oyente i siguidó. No, esaki ta un otro, esaki ta un, esaki ta dia. 12 di mei, sa si bo ta na Aruba. Pasobra abo ta manera di tránsito bo ta pasa leu leu kinan. I i ayera ta tin fiesta di señora Dora Hernandez Dijkhoff. Señora Dora Hernandez Dijkhoff a kumpli 81 aña di edat i tur, mira e ta supla bolo aki, tur merdia, manera awor ki trobe, e ta klabá manera bolo preto na bruid. Bo mira enfoke ta biba na Tanki Leendert i nos kier a yama señora Dora hopi, hopi, hopi pabien. Ku nos bon Dios por duna señora hopi aña mas di salud pa kuminsá, pasobra ke salud nos ta bai biba te shen aña pasa bai. Ke men hopi salud pa señora por ta meimei di señora su yunan, nietonan, etc. Señora Dora e e yuna kome fule bolo? Pasobra señora tin un nieta a bai buska bolo pa nos, pero e bolo nunka no yega señora Dora. Ke men ta bon pa señora Dora sa ku si señora manda e nieta ku bolo pa Patrick ku Speed, Awel, e, e, e bolo ei a bai adres robes. E no a yega akinan. Pero nos ta bai keda pendiente, señora Dora, por ta ainda e bolo por yega. Na hulandes nan ta bisa, met terugwerkende kracht. Nos ta keda pendiente. Mientras tanto, a bira dos or di merdí i por lo menos bai. Nos tin ku manda un palabra pabien, pasobra mi ruman muhé tambe kumpli aña awe. Awe ta Lisaura Paskel a cumpli un aña mas di bida. Ta hunto cu Lisa y nan tampoco di nan tabata riba crucero. Anto nos kier yama Lisaura hopi hopi pabien awe y cu bo cumpli. Ma tambe a bisa pa señora Dora hopi. Marduga poco di accident. Polis ta no traha nachtdienst, no? Nachtdienst. Anto desea bo hopi salud pa bo ta hopi hopi aña mas meimei di nos hunto cu bo bo pareha, bo yunan etc. Hopi hopi pabien na mi ruman muhe Lisaura Paskel cu awe tambe cumpli un aña mas di bida. Masha masha pabien. Mientras tanto e asunto di schoolgeld ta debi descuido di gobierno ultimo dies aña. No, no esaki. No ta esaki. Corda bon. No ta pa culpa di Andy Croes cu schoolgeld a subi. Ta pa culpa di Dowers y pa ken ta prome enseñansa? Rudy Lampe. Rudy Lampe. Tur hende tin culpa menos Andy Croes. Ha, mi kere haci ta facil pa ta minister. No, e cay di un santo no. E cay di un santo. El a bay, el a bay fiesta di Filipino ruman. El a bay e cu Adi Thijssen a bay fiesta di Filipino. Na bebe ful e boti ol par. Ruman, na bebe ol par. Anto el a cuminsa basila delasto Filipino e den, brother. E ke saca potè cu nan y cuminsa basila. E ke baila ku tur, el a kumsa basilá tur. Bunita. Bunita. Cassandra Tey mi kere. Na Cassandra Tey no. Tambe. E ku Adi so bai. E ku Adi. Bunita hende pa trep kuné, mi Dios. Tambe na nan a konta bo storia nechi nechi kon bo bira i nan bo mane bira Juan Picaflor. Ah? Pero esei te, esei ta Andy ku a sali su so, anto bo no por duna ni un chèns chikitu pa e sali su so, pasobra ora e bebe e ta tira riba tur e galiñanan Filipina kier a tira riba dje i baila ku tur. Pero mientras tanto, aumento di schoolgeld ta debí descuido di gobierno e ultimo dies aña, segun Andy Croes, minister di e Ministerio van Ezelzaken y tambe Enseñansa, etc. Etc. E situacion di aumento di schoolgeld sigur tabata tema di preocupacion cerca hopi mayor y a probecha pa puntra e minister di Enseñansa Andy Croes riba e hecho aki di con aumenta esaki asina drastico. Awel, EPB ta duplicando su schoolgeld pa aña escolar y tambe scolnan di mavo. Sigur ta un reto pa e mayornan y oficial y dificilmente bo manda tur mucha bay studia na un scol publico. Wel, laga nos scucha Andy defende su cos akinan prome cu Moncho mes sali defende. Dame dame scucha un rato. Minister, un di e otro preocupacionnan cu nos a sinti den locual ta enseñansa ta e Aumento di schoolgeld, Minister a menciona cu ta dificil pa por hinca den maneho di locual ta e fundacionnan, pero nos ta mirando cu manera EPB ta duplicando su schoolgeld pa otro aña escolar. Escolnan mavo tambe tin e retonan aki. Como Minister di Enseñansa, como bo ta mira pasobra esaki ta birando un reto pa e mayornan y dificilmente lo por manda tur mucha tambe pa estudia den un scol publico? Sí, mi ta bai tuma tempo pa contesta e pregunta aki cauteloso pero cu feiten. EPB a y mi tin esaki documenta y mi a pone ter inzage na Parlamento y mi ta contento cu Conseho di Minister a support mi den esaki. Berdaderamente ora cu transcurso di aña enseñansa ta bay ta innovando y si bo kier bay cu innovacion e tin un costo mara na dje. Primeramente EPB, SCOA etc. Ta stichtingnan cu un minister no por dicidi pa nan. DPS scholen mi por. Bisa boso ku sigur lo no lo no oumentá. Pero kiko a kondusí nos si te kinan? E stichtenan ta haya un finansiamentu di gobièrnu ora nan kumpli ku lei atrabes di un normbedrag i nan ta yama e exploitatiesubsidie. Lamentablemente ora ku mi a drenta i ta meti un aña i mei kinan, gobièrnunan, i mi ta bai un poko atras e biaha aki, e último aña ku a tuma un desishon pa oumentá e normbedrag, Hustamente pa e skolnan aki por haya exploitatiesubsidie ku ta kubri shete komponente, un dje komponentenan ta leermateriaal ku ta hopi importante. Desde 2009 e ultimo rapòrt a wòrdu traha, pasobra lei ta bisa bo kada tres aña bo tin ku establesí establesé un normbedrag atrabes di un rapòrt, anto ora bo ta ahustá e normbedrag den su totalidat. E ultimo rapòrt ofisial tabata na 2009 ku a drenta na vigor 2010 ku ta e ultimo ahuste. Pues ki mi ke bisa pa mas di dies aña no a ahustá e normbedrag di akuerdo ku lei. Ma laga hasi un investigashon riba esaki preeliminario i esaki trese dilanti ku nos mester ahustá e normbedrag ku seis punta kuater mion florin ku berdaderamente no tin. Si bo ke trèk règt. E ora nos a bin papia ku Konseho di Minister, nos a bisa ke hubo pa binti 23 awor aki mirando e situashon di SCOA, EPB etc. Ku ta anunsiando ku ta oumentando schoolgeld pa nos por mitigá esaki. Mi a logra i danki na nos Ministerraad i tur instansianan ku a kontribuí yega na e rapòrt e konseho di seis punta kuater mion pero nos a yega na 50%, dus 3.2 mion Gobierno ta bay duna tur e stichtingan reparti pa ley mas cu claro adicional pa mitica e pa contesta e pregunta aki. Y nos a keda cla cune, berdad e ta den voorjaarsnota cu den e simannan aki tin cu bay parlamento, pero nos a cunsa bisa e stichtingan caba cu esaki bo ta bay haya adicional. Carta di EPB cu nos a haya januari, nos por publica esakinan den nan prome carta. Ora bo bai pa lisensi i e dolor ku nan ta bibando den awor aki den e kambionan, nan a proponé pa hisa schoolgeld no spanta komunidat na 1600 florin. I mi pregunta na nan mesora tabata ta si nos lo tin ku sera e skolnan e ora. Kua mayor por bai paga 1600 florin? Pero nan a purba di dokumentá esaki berdaderamente pa último djes piko aña e leermaterialnan si nos ta kòrda e bukinan ta wòrdu geprint. Kopia trai kopia, pasobra no ta ta invertí e tempu ei no ta tin e interes pa invertí den material, ta ta kopier, nos tur sa e storia kon ta ta purba skapa pa no invertí nan. Bisando esaki, ora ku nos a bai over pa inovashon bo tin lisensi, ora bo traha ku lisensi i bo ke inovashon, bo ke keda moderno, den e kaso aki den den komparashon ku henter mundu, awor si ku lisensi ta tur aña bo tin ku paga bo per lisensi. Pa mucha, de esaki ta base enseñansa souiso mas caro. Biendo bek e ora na EPB nos a cumsa un negociacion ora cu nos a logra e 3.2 miyon florin extra cu tin cu wordo reparti na diferente scol. For di cabes, por ta mi mi ta exagera, mi tin cu wak e cifrasnan, pero mi ta corda nan manda un di dos carta si nan haya tanto nan por baha e schoolgeld cu tanto. Dus nos a cumsa un negociacion einan, e di dos carta papia cu schoolgeld lo bira 750 florin, ainda ta ta hopi pa. Pa mi i pa henter gobièrnu. Na final nos a end up, segun mi, for di e 3.2 miyon, segun mi EPB lo haya kasi 800 mil florin adishonal e aña aki i ku esei e schoolgeld lo baha na 280 òf algu asina. Bèrdat di 140 pa 280 probablemente ta hopi, pero e uitgangspunt na yanüari aña aki ta ta di 1600, 950, 750 i nos a logra tòg mitigá esaki te na 240. Masha bonito story, ruman. Awor esei, awor, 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 awor Tremendo explicacion verse. pa tur cos. Paso, si, si bo ta den oposicion awor aki, Jesus eh, No ba lastra gobierno. No ba lastra gobierno. Awor bo tin cu mi splica tur cos di detaye. No, ta mil y pico, 1600 e mester a bira, despues e mester a bira 900, despues e mester a bira 500, anto, anto nos ta aki na 280. Kico bo ke nos bisa bo, Andy? Aplauso, pabien, Bai bo haci un tremendo gobierno, trabou. gobierno 10 aña ta gobierno mep tambe, no? Ba bai te 10 aña, dal gobierno mep me un palo cu, cu, cu ta nan culpa. Hermano. Laga mi splica bo na bon papiamento pa bo comprende. Nos, pueblo di Aruba, ta paga bo pa bo ta minister pa bo bin cu solucion. No pa bo bin yora, bin tira culpa riba Arthur Dowers, tira culpa riba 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 Rudy Lampe, tira tira culpa riba henter mundo, menos abo mes. Bo bo ta haci nada pa deporte. Cabe claro bo aki, henter dia ta para riba ta ta pidi Solo cen. cayente. Bo tin placa pa deporte. Bo tin placa pa enseñansa. Schoolgeld ta subi bou bo ko, aircogeld ta subi bou bo ko, skoa den guera ku bo, bo den guera ku de laatste un stichting escolar. Anto kiko bo ta hasi nan tur ruman? Koi bo bulchi bai bo kas, bai sinta na Top 95, bai sinta na Sol di Pueblo, bai hasi bo Bai koi nan. bler manera bo ta hasi tur ora. Bo ta sirbi komo minister, mi ke Shouro. bo ta ripara, bo meta splika un ko pa bo bisa pueblo Ku un mayor ta pagando 140 florin awor pa pa aña pa bai EPB, anto awor ta bira 280, pero bo ke pa e mayor komprondé ku un ta bo kulpa, ta kulpa di di ken, ku kulpa di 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 tur ministro menos di bo. Hermano, tabata gobièrnu. Ta nos ta paga bo pa abo bin ku solushon, no pa bo bin hisa prei. Tende, pa bo bira minister, anto bo sa oumentá medida, bin ku medida, oumentá Mas belasting pa tur medida. hende, anto esei bo no un bon minister. Un bon minister ta ora bo ta bin kòrta gasto, kòrta gasto, por ehèmpel, entregá bo outo, anto kore bo mesun outo personal di bo ku Delilah. Awor ke nan ke nan ke buska outo nobo. Esun di mi empresa nan busk'é. Ta para No, no, eso dice tampoco. E tampoco mucho. Rocco, Rocco sí que men. Rocco sí sin miedo lo bai pe. No, Rocco me se bai pe, pero Rocco di mucho coma. Rocco Nan bisa- di den weekend tin tin yard sale na Wayaca, nan bende de laatste Rocco su paña nan ke men. Ke men e ora ta auto ma tampoco. Rocco tuma auto di dienst paso. Awor te drumi den auto. E dico drumi den auto, pa pa drumi pa bou, nan bende tu ko, hasta paña cama nan bende den yard sale. Ke men. Joy, Joy ku laatste break ko nan bende. Pero men pres Ta tres auto nan a buska na agencia, tres. Andy, Mempress y Rocco. Pero door di enfoke, Nan tin miedo buska auto. Andy cu Mempress no bay buska e auto ainda. E auto para ahi dentro. Ora hende bin wak auto, e bendedornan ta bisa, e No, cliente tambe, esaki ta bendi caba. Esaki ta bendi pa Evelyn Wever, esaki ta bendi pa Andy Cruz. Nan ta bisa nan. Pero door di enfoke nan tin miedo, pasobra nos tin camara para ahi fo. Despues cu nos a filma Rocco, ora el a saca di dje nobo nobo. Nos ta warda e minister ku bai saka outo nobo Ora ku nos hoki. amigo Pocho a bai hib'é bai laba. Bai laba. Anto bai, ai, ai, bo por filma? Mi por filma. Ta ken ta bin para mi? Abo ku Rocco pareu? Pocho nos brother. Nos brother bo ta, pero tene kita nos trabou nos ta hasi pasobra pueblo ta mira e tata ku e mama ku tin ku bai paga dòbel schoolgeld ta mira kon bosnan minister abusadornan ta buska outo nobo awor aki. No, un ta outo nobo. Pero no Ta kualke e outo, lease no a kualke kaba. outo, no kualke outo. No, awel bo lease a kaba. Lag'é kaba, hasi manera nos amigo Geoffrey Wever. Bole su Volkswagen Passat di dies aña bieu. E ta kore su auto Volkswagen Passat di dies aña bieu. E no a buska auto nobo. E tin derecho riba un auto nobo, minister e ta, pero e no ta buska auto nobo. Pasobra e ta manda un ehèmpel. Niun hoofd van dienst un por bisa ka Geoffrey Wever bis'é, mi mester auto nobo. Pasobra e ta bisa nan, ni mi meu tin. Mi ta, anto, anto bo sa no, na momento ku bo nos bisa e kos aki, ku, ku e Volkswagen Passat etcetera di dje su meu auto a kore, mesora e hendenan di airport a yama nos bisa nos ku Geoffrey Wever no ta bula business pa trabou, e ta bula economy. Mira un diferencia, e ta sinta gewoon den su stoel normal, ora e bai Hulanda e ta subi den su stoel normal memey patras ey, en ta bai na luho den business class di 7000 eldo di Plaki Pueblo pa bai. Tene cuenta, como esaki ta un diferencia di ministro. Nos no ta haci propaganda pa Geoffrey, pero nos ta bisa berdad si. Nos ta campeon pa critica. E ta bula bula economy. Pero ora cu tin cu duna elogio, nos ta ey pa duna elogio. Geoffrey Wever, minister, ta core su meun auto y ta bula coach ora e bia. E tiki bia cu ta bia, si ta bia hopi. E ta bia hopi. Abo ta kere Shomar ta haci'e? Mucha Shomar ta pidi nan pa sinta banda e pilot dilanti, Dia bintitres, den e cockpit. Dia bintitres nos ta bai nos ta bai cover un un noticia di Geoffrey Wever na Colombia. Na Colombia. E ta bai ta bishita un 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 biahe e e e encuentro comercial etcetera. Nos ta bai ta cover Geoffrey Wever. Anto mi ta bisa bo mi ta bai saca su potret ora e sinta den su stoel normal. Pa bo sa. Esei ta pa bo sa. Pero ey, pero Rudy Lamb reacciona mesora. Rudy Lamb reacciona. Nos tin Rudy Lamb. Si Rudy Lamb mesora aki, paso bo mes sa. Anos ta pasa tur dos banda. Aki den bo ta mira links y rechts. Ke men esaki, e chubato ki minister wannabe, Andy Cruz, a bai tira culpa riba Rudy Lamb. Anto Rudy Lamb a sali djaya banda cu rechts. Mesora conteste. Boom! Den bo curpa. Laga nos scucha aki Rudy. Sali! Lamentablemente mi tin cu bisa cu Minister Andy Cruz ta gaña. Anto ta tristo pa bo mester bisa esey di un Minister di Educacion cu bo ta un mentiroso. Mi tin akinan e overdrachtsdocument cu m'a entrega na señor Andy Cruz ora cu m'a baha como Minister. Den. E overdrachtsdocument ta splica na pagina dies bou di e titulo di begroting cu gedurende het hele kabinet Wever-Croes I, di cual e partido mep di señor Andy Croes tabata forma parti, was het begrotingsbeleid van het ministerie gericht om, anto tin diferente punto, anto esakinan ta bin, de kosten om te buigen opdat middelen geallokeerd worden ten behoeve van leerlingen, studenten, ten behoeve van de verhoging van normbedragen per leerling en de aanschaf van digitale leermiddelen. Ku esei m'a entregá na señor Andy Croes pa mustr'ele ku nos a logra oumentá e normbedrag pasobra e maneho di full e e periodo di gobièrnu ta dirigí riba esei. Ami ta kere ku den su afan pa skor politikamente dor di desakreditá mi persona komo minister anterior, Den su afan e ta dispuesto pa asta comete comete mentira y asta bay contra su propio lider di partido cu a aproba e aumento di normbedrag den e gobierno anterior, anto e ta bin bisa awor cu no tabata tin aumento durante e ultimo dies añanan. Ke men den su afan pa e score politicamente e ta dispuesto pa haci tur cos, ma e ta dispuesto over lijken te gaan, hasta di su propio lider. Pasobra kico ta e normbedrag? E normbedrag ta cu cada stichting per alumno ta haya extra subsidio pa aanschaf di material, entre otro, anto esey e ora ey ta haci cu bo no tin cu aumenta e schoolgeld pone e peso riba e mayor. P'esey ta importante e aumento di normbedrag. Y kico nos ta wak awor aki? Señor Endy Croes ta bisa cu su partido cu tabata den gobierno anterior no a aumenta e normbedrag, cu ta un mentira, a te pruebanan aki. Y ademas ta aumenta awor aki ta pidi extra placa riba begroting mientras cu ami a haci e budget neutral. Imagina bo e malgastamento di placa cu tin. Y riba dje tin aumento drastico di schoolgeld. Ke men e ta un realmente un tristesa wak con ta maneha nos enseñansa y esun cu realmente ta bay sufri ta e mayornan. Esei ta pues e palabranan di minister Rudy, minister no, ex minister Rudy Lampe, miembro di partido Red Democratico. Treciendo informacion e ta bisa claramente cu Endy Croes a benta awon gabinete Evelyn Wever Croes bou bus aki nan den henter e proceso di di enseñansa aki. Esei ta loke bo por conclui for di djele. Pero Pascal, awor nos a duna un noticia pero nos kier ahusta of drecha e noticia cu nos a bisa awor. Pasobra e tabata nos a nos a hera pa Sanchez. Ha? Pascal? Awor ki awor ora ku nos a kai pasero si bon ainda na maneko. Ora laat even soña. Na Laat even soña economische zaken. Cambio den prijs di productonan petrolero entrante 10 di mei, dat di mañan. Minister di Asuntonan Economico, Comunicacion y Desaroyo Sostenibel Geoffrey Wever ta anuncia cu prijs nobo di benta di combustible entrante mañan 10 di mei 2023. Gasolin unleaded premium ta bira awor 266.7 cent pa liter, ku ta un oumento di 4.3 cent pa liter. Diesel ta bira 221.5 cent pa liter, ku ta un rebaho, un redukshon, di 10.0, dies cent. Kerozin ta bira 199.6 cent pa liter, ku ta un rebaho di 15.7 cent pa liter. E prijsnan aki ta inkluí BBO, BAZV i BAVP. Esaki ta lokual gobièrnu kabi anunsiá, ke men pa nos ripití, gasolin ta subi ku 4.3 sèn i ta bai na 266.7, diesel ta ta subi ta baha ku 10 sèn i ta bai na 221.5 i kerosin ta baha ku 15.7 pa bai na 199.6 sèn pa liter di Kerosin, ke menos ta bai keda pendiente p'esei pa un luna, esaki ta bai ta e prijs ku e lo keda kuné. Nos amigonan di Karnaval, Smaak, huntu ku un klas, un grupo di studiante di Universidat di Aruba ta kondusí un enkuesta relashoná ku Karnaval. Mi ta kere nan ke haña poko data, poko informashon. E a skohe un tremendo portret aki nan pa e video. Alegria. Alegria, alegria, alegria. Oh! Mi ta gusta ora hende ta contento asina. Oh, mira ki, mira ki felicidad den e cara. Aruba su carnaval ta tempo di felicidad. Y alegria. Tempo di alegria. Bo ta comprende? Osham. Ke men, bo mes sa, ki nan na smaak nan a pone un portret ku ta e Cara di e encuesta cu nan ta conduci, pero nan mester di pueblo, nan mester di bo pa bo participa na encuesta aki, anto duna bo opinion. Ken persona na man drechi ta? Ami no sa. Si un man robes mi ke sa nos conoce, si un man drechi mi no ta sigur. Abo no conoce Speed? No, Lisette mi sa, mi sa cu ta Lisette, Lisette, pero e otro. E otro mi no sa ken ta. No, un hende cu ta den goso. Pero laga nos scucha locual cu Smaak ta pidiendo pueblo di Aruba awe. Karnavalista òf nò, bo input ta importante pa nos. Bo sa dikon? Nos ta hasiendo un enkuesta pa haña sa e nivel di interes di Aruba su karnaval. I abo por forma parti di esaki. Klik e link. pa por yena e encuesta y asina contribui na Aruba su celebracion cultural di mas grandi. Hey! Ke men Nos loke mes. bo bo bai riba e Facebook page di Smaak, ei riba nan tin un encuesta, bo ta click riba dje, e ta bai hasi bo algun pregunta, bo ta contesta nan y asina. Bo coge stem di propaganda si. Darren van Ommeren y su grupo cu ta maneha Smaak tin un miho idea y bista di kico pueblo kier pa carnaval. Hopi bia e e carnavalista kier un co, hopi bia e gruponan kier algo, pero hopi bia no ta esey ta locual e pueblo kier. Ke men Smaak kier scucha di pueblo, di e shen binti, shen djes y pico milenio cu ta biba na Aruba, cu ta atende, cu ta stima carnaval, cu ta participa, nan ke sa kico bosnan mes kier, cosnan cu boso ta gusta, cosnan cu boso no ta gusta, etc. Ban mira con pueblo por sostene Smaak den esaki. Derde bo bisa Pero cu bajo e shen. stem si de esun a graba propaganda? No, mi sa ta kende. Ta nieta di Benedicto, secretaria personal di Derva Ommeren, Esun cu ta traha di mainta te anochi. 24 ora pa dia. Esei mes. Hesu, ta ta Yui Verushka toch? Ah. Bajo e stem bo? Awor mi sa ta ken. Ok, e por graba spot tambe. E por graba spot. Hopi cos mas E ta e hasi. personal assistant di Darren, e ta miembro di e board di Smaak, e ta hasi nan commercial y marketing y awor e ta voice over tambe. Hopi bon. Hopi bon. Ya, ya. Benedicto, bo, bo, bo sta orguyoso di bo nieta. Ya. Aruba, tin mas hende den, den comunidad ta pidiendo Na bisa yudansa. conoce su stem, si, no? No, su stem? Ah, well, maher anto, e stem. Bon, sa, mi no conoce su stem, Ok. bon. A bisa me son te. A ver, esa la corriente chocoso. Claro, bota pare. Ah, que mete, ¿qué pasa entonces? Bota pare Clarita. Rápido, rápido, rápido. Pero short, den Dakota, rond di cent di barrio Dakota y vecindario, e curana e banda, caminda, nan ta pidi un ploeg pa bin duna un man. Dal un clean up ey, por favor, pasobra e lugar. Mi no sa si nos amigo Jill of nos amigo, kue brother, Odiber, kue Odiber di, papia di Militza. Aha, si e por Presidente di Centro di Bario Dakota. Rond di bo lugar mi ta kere bo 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 clean up ku bo bo team. Sigur no. Ku bo team di di futbol. Marco tambe por duna un man, pasa man pa un chapi hunto Dilanti ku kas di su su mama Adela. Hunto ku Adela. Bo stan anto pero tin areanan manera esakinan mes ta departamento di gobierno, mahos bista. Wak, mi ta comprende ku awasera kai i awor ki tin sekura, e yerbanan aki ta rabia abou i i i i ta riba sera tambe el a krese pasobra asfalt a kibra i nan ta pidi pa por fabor e plugnan bo mesa. Nos amigunan di Bureau City Inspect dal un buelta wak kiko mester i ranka sali ku boso plugnan pa dal un clean up den e area pasobra te pueblo Dakota ta pidiendo kinan pasobra Hendrik Tevreden aparentemente no konosé Dakota mas. Ke men e no konosé Dakota i e no sa ku den un Dakota mester duna atenshon tambe na e parti di di limpiesa den e bario. I p'esei mes ta pidi e ora ei e Bureau Set Inspector pa por fabor ya ku Hendrik Tevreden ta den temporada di kampaña so ta yega den Dakota pa e gaña pueblo di di Dakota atrobe. Ante ora ei, e ora Bureau State Inspector, por fabor ku Ursel Arends saka kara di di Hendrik Tevreden di Dakota, tira un bista, manda bo hendenan di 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 Bureau State Inspector tira un bista i laga nan manda un djeploegnan dal un clean up rond den e area. I na momento ku nan bai, avisa nos, pasobra nos ta bai tei tambe pa gradisi nan personalmente pa e trabou, e bon trabou ku nan ta sigui hasi na Bureau State Inspector. Aruba ta na final di otro noticiero. Wan sa djamars no. Mañana ta djaranson, dia di tur corazon. Pascal, tin un antena ta mane, ey, biento ta fuerte no. Esaki, Biento ta fuerte, fuerte! Esaki ta un antena cu tin riba Hooiberg, di cual esnan ta, hende ta bisa nos cu e antena ta swing. Un ora pa otro. Un ora pa otro ta bin abou, nos a bay check, aparentemente ta un antena di e compania Scarlet, cu ta ta na Aruba, mi ta sa. Eso, tu cu ta existi mas. Eh, segun mi, e compania no ta abri mas na Aruba, ke men no ta Digicel ni Setar. Esaki ta Scarlet. No ta ni un di e radionan tampoco. Wel, gobierno mester take over aki. Pero mi sa si ta DTZ, mi amigo Ludwig Jans tin un tira un bista, pero tin un antena ta swing ariba Hooiberginan y si boso no wak e bon, e antena aki ta bay cay bin abao, cay riba cas di hende banda na Hooiberg. Cas di hende, hende cu ta haci training riba nan. Hendenan cu ta train, wak cay ashonan, tin un antena ta los los ariba top di Hooiberg. Na werk e ta, tur frustia. Y ta un coco kisas DTZ mester. Mester bai haci un inventerisacion ei riba. Ludwig, con ta ke condicion? Bo tin un bisa sube trapi? Ludwig, bo ta sube trapi un pa un, poco poco, segun bo forsa pa bo yega Bai te na cu bo top. botri awa einan. Anto bo ta bai pa, bo ta bai stap pa stap te ora bo yega, Ludwig. Pa merdia bo mester por yega riba. Pa bo mes por mira e situacion cu tin, segun mi, mester tin coy derecho riba, riba e top di Hooiberg pa cu antena. Mester corta nan Segun mi, esaki ta companianan cu no ta ni, segun mi no ta ni activo mas of existente na Aruba. Nan a bay laga antena atras y antena ta swing, casi cay y wanneer Speed ta bisa e por cay riba hende cu ta subi subi Hooiberg Tur dia tin hende subi. E tin casnan y banda. Turista, local. Mester watch out pa. No laga no laga e kos. Mira un koko mi na e e maneran di e un gewaarschuwd man telt voor twee. Ke pasa ki pasa aki ta na e boribari na kandela trobe ruman. E men aki e meneer su Ursel Arends lo rabia pero atrobe e dom di Yaburibari ta na kandela. Yaburibari? Asina nan a skibi si ma matadera. Bo sa laga mi wak pa mi papia ku e ken segun mi. Yaburibari ni dom mas segun mi. Dom na Yaburibari na kandela. Esei un. Dom na Yaburibari? Esei ta lokual pueblo a manda. Of esun bani moko? Marco ta mand'é. Esaki ta lokual a drenta den nos. Awel, nan tin ku bai mustra mi na unda esei ta keda paso. Den nos. Ah? Mester check un mimi, di banda di mimi na e antena na Yaburibari lo ta mi no sa. Ah, tin un dump atras, no? Tin un dump na kandela i i ta huma i bisiñanan ta rabiá, dus Selimar, a mester ken sea tin inspector ta bon pa boso tira un bista banda di Yaburibari check ki ta pasando i nan boso tin algo tin un kandela tin huma tin algo e ta pa bou di vèlt di Yaburibari nan ta bisa ke men laga nos keda pendiente. Ah wèl ta esun pa bou di moko. Pa bou di e banda ya. Con tal ke no mag ta na candela, pasobra bo bosnan ta causa molester pa otro hende den becindario, casa, hende cu ta laba paña, paña ta seca pafó, ata un mañan e homber ta bay trata hole huma. Ke men bos tin ke, boso ta stroba trankilidad y e paz y e bienestar di e bisiñanan cu ta keda di banda. Bo no por yega pega bo con e candela, por ta ta eigendom terrein, a mi ta puru bisa minister, Minister bisa cu e leynan ta hopi anticua, pero nos mester bay check e ley ni speed. Un ta paso bo tin un eigendom terrein anto bo por haci loke bo kier riba dje, anto bo ta pega candela riba dje, anto henter e bario tin cu sufri, pasobra no, mi tereno ta propio, mi tereno ta eigendom. No, eigendom pasobra bo ke traha riba dje loke bo kier, pero loke cu bo haci riba bo tereno eigendom no mag ta un problema, un estorbo pa mi trankilidad y mi pas. Bay ni moco 30 ta keda, un buraco tin nan cu nan a coba saca santo tambe. Awel awo e cos ta basta hot banda di moco ey cu el a pega candela. Ya. Ya, sa pasa. Aruba danki! Pasa un felis merdia! Tur cos bon pa bosnan y nos a topa mañan cu Dios su poder! Manera bolo preto na bruid aki den enfoke. Así manera Yanchi Trump ta bisa, Te mañan!